Faatalofa atu i le tatou Ekalesia i lenei foi afiafi, faagasologa o tatou sauniga o le tausaga fou i lenei vaiaso. Faatalofa atu. Talitonu sa maua ni a outou malologa lelei o lenei aso, a o feagai ai tatou ma faigamalologa mai feau ma galuega. Lea ua tatou mafuta mai i totonu o le malumalu nei o le toe aso lenei o a tatou lotu talosaga o le tausaga fou. Ia, faamoemoe o le a faasoa mai le agaga o le Alii mo i tatou, taosoina ai le tatou faigamalaga i lenei foi tausaga. E o tatou tapuai i le Atua. Ana le senoa le Alii na ia te i tatou, ia faapea atu lava Isaraelu. Ana le senoa le Alii na ia te i tatou, ina ua laga mai tagata ia te i tatou, po ua latou folaolaina i tatou, ina ua tupu tele lo latou ita mai ia i tatou, po ua tatou malelemo i le vai, po ua lofia i tatou i le alia, po ua tafe mai le vai faamaualuga i o tatou luga. A ia faafetaia le Alii, o le na le tuuina atu i tatou ina ia seia i o latou nifo, ua sosola i tatou e pei o le manu nai le matasele a e fai manu, ua motu le matasele i le ua sosola i tatou. E o tatou tatalo. Faapea agaga ma lagona o lenei afiafi, ina ua o matou omai i le agaga o le viiga ma le faneetaga, ona ua e faasaoina lo matou ola mai la matou faigamalaga o lena tausaga umi ma tele ona faigata. A o lea lava ua e faataunuuina mai matou ma o uluai aso nei o la matou faigamalaga. A ua matou saili mai i lou malumalu ma saili mai i le soifua mafuta faaleagaga o le tagata ma lau afio, matou te mautinoa ai o la matou faigamalaga o le a puipuia ia i ou aao alofa. Auai mai lou agaga i la matou tapuaiga nei, matou faasoa ma faalogologo i lou fetalai mai e ala i au afioga, fai ma taoso i a matou faigamalaga. Aua ua matou tatalo e ala i lou suafa Iesu. Amene. Pese 180. E lelei mea uma ua i ai Iesu, a faatasi mai ia, tatou te filemu. 180 pese. Mea uma ua Sa Tatalo. Paia e paia, e paia lava lau afio le Atua o le na faia le lagi ma le lalolagi ma mea o tumu ai. O le Atua foi lau afio na e faia le tagata i lou lava faatusa, ma e manava i ai le manava ola. Na ua avea ai le tagata o le paaga i lau afio, i lo matou ola taumafai ma le ola mafuta ia te oe lo matou Atua, ina ia avea pea o matou ola o ni ola e molimauina ai oe lo matou Tama, o le na faia i matou. Matou faafetai ua ulufale mai lau Ekalesia i lou malumalu nei, tau amataga o la matou faigamalaga i lenei tausaga fou. Seia o matou faanonomanu i lau afio, ma seia o matou faalogologo i lou fetalai mai mo i matou, saunia ai la matou faigamalaga e taosoina ai la matou molimau o lenei tausaga o le a matou savalia, ina ia matou savavali e tusa ma lou finagalo. Matou faafetai ona o le ola ma le malosi. Matou faafetai ona o tamaoaiga faasafua mai, faatamaoaigaina ai o matou aiga ma matou fanau, faatamaoaigaina ai lau feau ma lau galuega ma lau Ekalesia. Matou faafetai ona o lenei atunuu ua matou nonofo ai ma atiae ai o matou aiga, atiae ai lau talalelei, ma ua vaetamaina o matou ola, ma ua avea ma o matou aiga ma o matou nofoaga. Matou faafetai ona o le faasoa ua matou maua mai ona laueleele ma ona faigamalo, o galuega ua matou maua ai ma matou fanau i aoaoga. Matou viia lau afio ona ua e tatalaina mai avanoa mo i matou, o matou nonofo ai i totonu o lenei atunuu. Matou faafetai ona o lau Ekalesia, avea ma nofoaga o lo matou potopoto faatasi, o i matou o lau fanau ma lou aiga, ua e taua i matou o lau fanau, o i matou o tagata kerisiano, matou te faalogologo ma mulimuli i lou finagalo. Matou faafetai o ina eseese mea matou te nonofo ma o mai ai, a ua avea lava lau Ekalesia ma aiga ma nuu ma nofoaga matou te galulue faatasi ma galulue fealofani ai. Matou faafetai ona o au afioga o matou faitau ma faalogologo ma mautinoa ai lou le tuulafoaiina o i matou o lau fanau. Matou faafetai ona o Iesu Keriso ma le taulaga o le togiola o le tagata agasala, ua e le tuulafoaiina ai i matou ina ia o matou pauu i le leaga, a ua e saunia i lou lava alofa tunoa le taulaga o le faaolataga e ala ia Iesu Keriso, ma le avea ai o matou ola o ni ola e maumauina i lenei lalolagi, a o ola ua e tapenaina faaleagaga, ina ia iu la matou savaliga, matou mafuta faatasi ma lau afio i lou Malo e faavavau. Matou faamaualalo i o matou se ma agasala ma vaivaiga tele o matou faaletonu, sili atu lou silafia o i matou nai lo so matou iloa o i matou lava, ma ua sili atu foi lou silafia o matou sese ma o matou aleu. Le Tama e, se i e faamagalo mai i matou taitoatasi. Faamagalo lenei aulotu i lo matou ola taumafai atu ae vaivai ma le atoatoa i matou. Faamagalo i matou i taitaiga o matou aiga ma le taitaiga o lau Ekalesia. Le atoatoa i matou i mea matou te fai, matou o atu i lau afio le Tama faamagalo mai i matou. Faamagalo a matou fanau, lo latou tutupu ae, ma lo latou saunia o lo latou ola agai i le lumanai. Matou tatalo, afai ua vaivai ma le atoatoa a matou fanau, matou tatalo mo au faamagaloga. Matou saili atu pea i lau afio ma lou alofa tunoa, magalo ai matou o lau fanau. Matou tatalo ma tuuina atu lenei aulotu, matou molimau mo lau afio. vaega eseese mai ituaiga eseese o le matou Ekalesia, vaega eseese o le galulue ma tautua ma molimau mo lau afio. Matou tatalo ia e faamanuiaina i latou ua totofiina e lau afio e taitaia a matou itu tino eseese o lau Ekalesia. Matou tatalo ia e faamanuia i latou, maua lo latou loto tetele, latou te galulue ai pea ma molimau mo oe ma lou finagalo. Matou tatalo mo aiga taitasi uma, la matou faigamalaga o lenei tausaga ua tofu lava le aiga ia ma ona lavasiga mo le lumanai, atiaeina o fanau, atiaeina o aiga. Matou tatalo ia e faamanuia. Matou manatua i latou matua o tama ma tina, o e o lo o faataotolia totonu o aiga po o aio gasegase po o nofoaga o tagata matutua. Matou tatalo ia e faamanuiaina i latou, lagomaluina o latou taotoga i lou alofa ma lou agalelei mai. Matou tatalo mo la matou tapuaiga lenei afiafi, matou faalogologo i le faasoa, matou faalogologo foi i le gasologa o le soifuaga o i matou, a o molimauina lou alofa tunoa mo i matou. Avea pea e fai ma ala matou te mautinoa ai e te lē tuulafoaiina i matou o lau fanau. Ia o a matou tatalo ia e ala i lou lava suafa Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Pese 168. O mai ia faamalosi ia tatou laei au, tau ai mo Keriso le taua e tatau. 168 le pese. Sia laei au e tau ai mo Keriso le taua. Tusi Faitau mo mai le Feagaiga Fou Evagelia a Ioane i lona mataupu muamua, mataupu e 15, fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 11. Evagelia a Ioane i lona mataupu e 15. Tatou te faitau feauai mai le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 11. O au nei o le vine moni, a o lou Tama o le galue vine ia. Uma ona faamamaina outou i le upu na ou tautala atu ai ia te outou. O au nei o le vine, o la outou, o le tumau ia te au, ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. Auā e le mafaia e outou ona fai o se mea e tasi, pe a au le i ai. Afai tou te tumau ia te au, e tumau foi au upu ia te outou. O mea uma lava tou te mananao ai, tou te ole atu ai, ona faia lea mo outou. Faapei ona alofa mai o le Tama ia te au, e faapea lava ona ou alofa atu ia te outou. Ia tumau pea outou i lou alofa. Ma le fuaiupu e 11. Faamanuia mai le agaga o le Atua i le faitauina o ana afioga, ma ia tumau ia te ia lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia, o lea o le a faasolo a tatou molimau mo i latou uma ua sauni mai e molimau, e faasolo mai o le la mo PSA TV. Ia, o tagata uma o latou suafa e amata i mataitusi na, ia, o outou lea ua atofa i ai le aso. Ia, manuia le faasoa, manuia foi le faafofogaaga a le tatou Ekalesia. E momoli le agaga faafetai i le Atua ua taitaiina mai lo outou soifua ma so matou ola, lea ua tatou aulia manuia mai ai le amatalia o lenei tausaga. Ia viia Lona alofa ma Lona agalelei aua le seanoa Lana tausiga ia i tatou, tatou te le faapenei foi i lenei aso. Ia, viia le Atua ua taitai mai lo tatou aiga lotu i lenei aso i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, faafetai foi i le Taitai e tusa ai foi ma le avanoa. Ae avea ia o lenei taimi e avatu ai foi ni lagona ma ni manatu e taitaiina ai foi le tatou savaliga i le amatalia o lenei foi tausaga. Ua maua se manatu o lou nei tagata i le Tusi Faitau 1 Korinito mataupu 13, a o le mataupu 1 e oo i le 13. E manaia lava lou faitau atoa i ai o le mataupu lea, ona e malamalama foi lea i le uiga e pei ona ou talanoa atu ai i lenei aso. Ae ua ou aumaia le matua o le fuaiupu e 13 e fai ma autu foi o se lagona i lenei aso. A o lenei, e tumau le faatuatua ma le faamoemoe ma le alofa. O na mea e tolu, a o le sili o na mea, o le alofa lea. E le o fai mai le fuaiupu e fai ma autu o lenei afiafi, ia filifili le alofa ae le o le faatuatua, pe filifili foi le alofa ae le o le faamoemoe. E leai. E le o fai mai foi e filifili na o le alofa aua e sili, ae lafoai le faatuatua ma le faamoemoe, e leai foi lena. E le o fai mai foi a e alofa ua sili i le silafaga a le Atua nai lo le tagata e faatuatua ma faamoemoe i le Atua. E leai foi. Fai mai e tumau le faatuatua, e tumau le faamoemoe, e tumau foi le alofa. Ae o na mea e tolu, fai mai le Aposetolo, o le sili o na mea o le alofa lea. Aisea e sili ai le alofa? Ae taua foi le faatuatua i le Atua, e fiafia mai ai le Atua. Eperu mataupu 11 fuaiupu 1 e oo i le 3. A o le faatuatua o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, o le mautinoa lea o mea e le o vaaia, aua ona o lea ua tauleleiina ai o e anamua. O le faatuatua ua tatou iloa ai ma faia mea uma i le Afioga a le Atua, na faia foi mea ua vaaia i mea ua aliali mai. Ae fai mai le tusi a Eperu 11 fuaiupu e 6, a leai foi se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia, aua e tatau i le alu atu i le Atua ona talitonu o lo o soifua o Ia, o Ia foi na te tauia mai o e matua saili iate Ia. A o faamoemoe foi i le Atua, e tatau foi ona tatou alolofa i le Atua. Ae aisea Paulo ua faasili ai le alofa? Mai le Tusi a Roma e 5 fuaiupu e 3 fuaiupu e 5. E le gata foi i lea, a ua tatou mitamita foi i puapuaga, ina ua tatou iloa o le puapuaga e tupu ai le onosai, o le onosai e tupu ai le mautinoa, o le mautinoa e tupu ai le faamoemoe, o le faamoemoe foi e ma ai, aua ua faamaligi mai le alofa. O le faamoemoe foi e le ma ai, aua ua faamaligi mai le alofa o le Atua i o tatou loto e le Agaga Paia ua foaina mai ia te i tatou. Ma le Roma 15 fuaiupu 13, o le Atua foi e tupu mai ai le faamoemoe, ia faatutumuina outou e Ia i le olioli uma atoa ma le filemu, ina ua faatuatua, ina ia tele lava lo outou faamoemoe, ona o le mana o le Agaga Paia. Atonu o le faamoemoe i le Atua e tatau foi ona tatou alolofa i le Atua. O le fesili a Paulo, aisea ua faasili ai le alofa? O mataupu o lo o taumafai ai Paulo e faamalamalama atu i le Ekalesia i Korinito i mataupu e uiga i le faaaogaina o meaalofa faaleagaga. O se tasi o mataupu sa sese ai le Ekalesia ma tusi ai i toeaiina o le Ekalesia ia Paulo e faamanino mai, na manino e le Ekalesia se fesoasoani, na manaomia e le Ekalesia se fesoasoani na mafua ai le tusi atu o Paulo. I le amataga o le tusi Korinito, muamua le Korinito mataupu muamua 11 o le 13, o lo o taua ai le oo mai i taliga o le Aposetolo le lipoti na aumai e le aiga o le au sakelole, o ia le outou misa. Ua ia te outou le misa, ua taitoatasi ma faapea nisi, o au o la Paulo, o au o la sa Apolo, o au o lo sa Kefa, o au sa Keriso. Po ua felefele ea Keriso? Pe na faasataurina ea Paulo e sui ai outou? Pe na papatisoina ea outou i le igoa o Paulo? Ae oo mai le mataupu muamua le Korinito, mataupu e 33 e oo i le 7, e le na o le misa o lo o tupu, ae o lo o i ai foi ma le mataua ma le fevaevaeaiga i le Ekalesia. Tuu ane i se gagana faigofie, ua faailoga tagata le Ekalesia, ua faailoga failauga, ua filifili i le tagata e mulimuli mai i ai ma lagolago ai, ua faaituau tagata, ma ua avea ai mea ua tutupu e fevaevaea'i ai le Ekalesia. Ae fai mai le mafuaaga o le Aposetolo muamua, o lo o susu lava le suasusu. O lona uiga, o lo o pepe pea le olaga faaleagaga o tagata, e le i matutua lava, e le i aina lava ni meaai aano. O le pepe, aua o lo o gata mai i mea faigofie ma le olaga amata o le ola faatuatua o le tagata. O lona lua o mafuaaga e ala ai ona misa, matua fevaevaeaiga i le Ekalesia lea, ua faaletonu ona tagata ma savavali i la le tagata. Ua faaletino ea outou ma savavali i la le tagata o la Paulo lea? Aua ua fai mai le tasi, o au o sa Paulo, ma le tasi, o au sa Apolo, ua le faaletino ea outou? O ai foi Paulo? A o ai ea Apolo? E le o auauna lava ea na outou faatuatua ai, pei ona foai e le Alii taitasi ia te i maua? Na ou totoina, na faasusuina e Apolo, ae peitai o le Atua ua faatupuina. O lenei, e le o le toto, e le o le toto, e le o le faasusu, ae peitai o le Atua na te faatupuina. E i ai le feau taua mo i tatou uma i le faaiuga o lenei tausaga, na tausaga ua tuanai, faapea foi le amataga o lenei tausaga. E le o le toto, e le o le faasusu, a o le na faatupuina le fua o le Atua lea. E le manuia se mea toto ae le o i ai le Atua na te faatupuina. Ua tele le mau mea toto ma faasusu ae le tupu aua e leai le Atua ae na o tagata. Tatou te fiu e toto ma faasusu ae le o auai le Atua na avatua i ai le ola ma le faamanuiaga. Maimau le taimi, maimau le malosi, maimau foi lau foai. Ua fia ni mea e tau ai le Suafa o le Atua i tagata, ae le o i ai le Atua, e le o maua ai foi sona viiga. A o fea o i ai le finagalo o le Atua mo le tagata? E i Lana upu lea na aumai e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai tatou i le amiotonu, ina ia faaauupegaina ai tagata o le Atua i galuega lelei uma lava. O le Ekalesia i Korinito, o le Ekalesia o lo o maua ai meaalofa uma faaleagaga. Ae o le faamoemoe na aumai e le agaga ia meaalofa, na aumai ina ia atinae ai e le tasi le tasi i la le faatuatua i le alofa o le tasi i le tasi, ma ia loto gatasitasi ina ia tutupu ma matutua faaleagaga, ma oo i le tumu o Keriso ma le iloa lelei o le Atua ma Lona finagalo. Ae paga lea, o le mea ua tupu ia Korinito ua sese le faaaogaina o meaalofa, ma ua le maua ai le faamoemoe na aumai ai, aua ua leai se faasologa lelei o le sauniga i le mea e tatau ona i ai, ae ua fai nisi ma faasea i le faaaogaina o le tautala i le gagana eseese. O i ina tonu lea e taumafai ai Paulo e faamalamalama le faaaogaina o le meaalofa lea, aua e fai foi o le tautala ai o isi, ae leai se isi e malamalama ai, aua e le o faaliliuina e se tasi ina ia malamalama tagata. Ua pei e i ai lagona o nisi ua pei lava o agelu fai mai ua talatala i gagana o le lagi. Ae afai e leai se alofa, ua le aoga. Ae afai foi e le faamalosia ai se isi i le faatuatua ona o le le malamalama, e maumau foi le taimi e tautala ai. O le tali a Paulo, ae oo mai i le fuaiupu e 31 o le mataupu lea, ae fai mai le fautuaga a le Aposetolo, “Ia outou naunau i meaalofa e sili, ae peitai, ou te faasino atu ia te outou le ala e silisili lava.” Fai mai le faaiuga o le fuaiupu, “Ae ou te faasino atu ia te outou le ala e silisili lava.” O le a le ala e silisili lava? O le ala o le alofa. O le ala lea o le ogatotonu lea o le mataupu 12 ma le 14 o le mataupu lea, ona ua mimita tagata i le tautala i gagana eseese. Ua pei ua malomaloa ai i sauniga, ona o le sauniga lelei, saunia lelei lona faasologa, toe fai ma faasoesa, ua leai ai se filemu, ae ua leai foi ma se alofa. Fai atu loa Paulo i le Ekalesia i Korinito, “Aua o le Atua e le o le Atua ia o le faasoesa, a o le filemu, faapei o Ekalesia uma o le Au Paia. O le mataupu i le alofa, afai tou te tautala i gagana a tagata, Atua ma agelu, ae leai sou alofa, ua avea au ma aumea ma apamemea taalili, po o le sumepalo tagitagi. Ae o le a se aoga o lenei tautua ma lena poto ma lena silafia i gagana, ae leai sou alofa? Ua avea oe ma apamemea taalili ma sumepalo tagitagi, e taalili vale ae leai se leo malie o sau ai, ae na o faatiga taliga i le faalogo, aua e le fesuisuiai mai sona leo. E leai se nanea o i ai, e leai se nanamu o le alofa e iloa ai le faamaoni, aua o le alofa e fusia ai mea uma. O le alofa mai le Tusi Paia i upu a Ioane, aua tou te alolofa tau o le upu ma le gutu, a o le amio ma le faamaoni. A fai mai le upu a le pese, o le alofa e upeupea i le ea. Ia, o le tele lena o alofa o lo o i ai nei. E tautaua tagata i isi mea tatou te faia, ae o le alofa la, e tau o le upu ma le gutu, ae leai se faamaoni. Ae o le alofa lena e upeupea i le ea, aua e le o i ai le Atua. Pe e te perofeta ma e fai mai e te iloa uma mea lilo o tagata, se ua gasea lava, tau mai mea lilo a lenei aiga, ae a leai sou alofa, ua le aoga. O le alofa e iloa ai oe, e pei ona saunoa Iesu, e iloa outou e le lalolagi, o ou soo moni outou pe a outou fealofani. O lo o faatusatusa ai le alofa i le tagata e feoai ma le aumativa. Afai foi ou te tufatufa atu au mea uma i e fagaina ai e matitiva, ae afai e leai sou alofa, e le lava sou aoga ia te au. I le vaega mulimuli o le fuaiupu e 3, o lo o faatusaina ai le alofa i le tagata e tuuina atu lona tino e susugina, ae a leai se alofa, e leai foi sona aoga. A oo mai le fuaiupu e 4 ma le 7, o lo o faamatala ai loa e Paulo le uiga o le alofa, ae o le fuaiupu e 8 i lona amataga fai mai, e le uma le alofa, e uma perofetaga, e uma gagana, aua e mavae ia, e uma foi le poto, aua e faaleaogaina lea. Upu o le alofa, e onosai le alofa, e agalelei le alofa, e le lotoleaga le alofa, e le mitamitavale, e le faamaualuga, e le amio mataga, e le sailia e ia ni ana lavamea, e le faaitaitagofie, na te le taofia ni leaga, e le fiafia i le agasala, ae olioli i le upu moni. E ufiufi mea uma i le alofa, e talitonu i mea uma, E faamoemoe i mea uma, e onosai i mea uma e tiga ai, e le uma le alofa. Le Ekalesia e, i lenei afiafi ma le tatou gasologa i lenei amataga o lenei tausaga, o le tusi lena a Paulo na ave i le Ekalesia ina ua faaletonu le Ekalesia. Talosia ia ina ia tatou aulia le faaiuga foi o lenei tausaga ua tatou amatalia, a o maua pea e le tatou Ekalesia le filemu o le Alii. Taitai atu lo outou soifua ma lo tatou ola i le tatou faigamalaga i lenei tausaga, ia maua so tatou ai aua le tatou sailiga malosi aua le Atua ma Lona finagalo, aemaise foi le atinaeina o tatou aiga i le ola faaletino ae silisili i le ola faaleagaga. Ia alofagia e le Atua lo tatou tama faaleagaga ma le faletua, ia maua lo la malosi. Ia taitai atu lo la soifua i lenei tausaga ua tatou amatalia i Lona alofa ma Lona agalelei. Faamanuia le tina o lo o faimalaga atu i feau ma tuatuagia faaleaiga, ia maua lona malosi. Ia puipui foi e le Atua ala o le auia, ia aua ne i fiki se maa i le ala, ia pe afea le atua o le ala i le faigamalaga, ia faataunuu mai ma le manuia feiloai mo le tatou Ekalesia aemaise o le tatou tama faaleagaga ma le nofoaalo i le alofa o le Atua ma Lona agalelei. E faapea foi le tatou Ekalesia i aoao, ia faapea foi tiakono uma o le tatou Ekalesia, ia maua le lototele e tauave le feau ma le galuega e lagolagosua ai i o tatou matua faaleagaga. Manuia tele Faalapotopotoga a le tatou Ekalesia i ona itu eseese i itu taulagi ma gafa tau tupu i le agalelei ma le alofa o le Atua. Ae ou ola faafetai. E muamua ona momoli le agaga faafetai i lo tatou tama faaleagaga, ona o avanoa matagofie ua tatou maua foi i lenei aso. Ia o au lea sa ou mafaufau pe fai sau lauga pe leai, aua tou te iloa lelei lava o le rola piti, tatirititi, ro Herota a. Ia o lea la sa ou mafaufau e le lavea aua o lea na faalau atu e gata i le V, a o lea ua ou sau e fai lau molimau. E muamua ona ou faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga, lau susuga Nove ma le faletua, aemaise le paia maualuga i susuga i alii aoao ma faletua, afioga i tiakono ma o latou faletua, tiakono tamaitai, aemaise le loaloa o le tatou Ekalesia. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. O lenei aso, ia o le aso lava e molimau ai. Ia onosai foi pe afai e fai se umi. Ae faafetai i le Atua ua alu atu le tausaga 24, ua alu atu ma ona ia foi faamanuiaga, aua e le lilo lava i lo tatou Ekalesia le tele o faamanuiaga na tatou maua i lena tausaga, aemaise foi e ui lava ina soua le tatou faigamalaga, ua fai i lagi le folauga a nisi, a o nisi foi o lo o maua i mai ma faigata o le soifuaga. Ae momoli le agaga faafetai i le Atua ona ua tatou aulia mai le ogatolu o aso o lenei masina ua tatou savalia po o lenei foi tausaga. O le autu ua ou tu ai, e maua mai le Isaia e 40, a o lona fuaiupu e 31. O e faatalitali i le Alii, e toe faafouina lo latou malosi, latou te sii ae apaau e pei o aeto, latou te femoei ae le vaivai, latou te savavali ae le tigaina. E faamamafa le faatalitali i le Alii. A ou mafaufau i le faaiuga o le tausaga lea e 23, afatia ai le matou aiga. Sosoo lelei lou tuafafine ma lou uso i le savaliga faale-olaga, aemaise le faaletonu o le matou aiga, ona o le tina o le aiga ua maua i mai ma faigata o le olaga. Ae sa faigata na o maua le ma aiga, ae faafetai i le Atua, e pei o le mea lea ua aumai ai le tusi lea, o e faatalitali i le Alii. O le alofa tunoa o le Alii lea ua outou silasila ai i le tina o le aiga, aemaise lau faafetai tele i lau fanau. E le faigofie le soifuaga sa i ai lau fanau, ona ua mautu i atunuu ese. Ae a? Tuua mea uma, ae omai e a? E tautua matua. O lea ua ou aumaia ai le matua lea, o e faatalitali i le Alii. Ona i ai lea ma faaupuga na, o e faatalitali i le Alii, e foai mai e le Alii mafaufauga lelei, aemaise o lana feau ma lana galuega. Ona fai mai lea o upu o le Salamo e 43, Aua le fefefe aua ou te faatuina oe, ua ou valaauina oe i lou lava igoa, e faia oe mo'u, ae a e sopoia atu le vai, ou te ia te oe. A e sopoia atu vaitafe, e lofia ai oe. A e savali i totonu o le afi, e le mu oe, e le sunuina foi oe i le mumu o le afi. Aua o au o le Alii lou Atua, o le Paia o Isaraelu, o lou Faaola lena. O upu ia a Isaia, aua tatou te fefefe, tatou faatuatua i le Atua ma Lana galuega. O a savaliga o lenei tausaga, ia muaau muliau le Atua i ana fuafuaga uma. Fai mai le tatou Tusi Faitau lea e manatua ai upu foi lea o le Salamo, o le ulufafo ma le ulufale, e puipui oe e le Alii. O fea lava le mea e te aga i ai, aoga, galuega, fale, o fea le mea tatou te i ai, e le tu i le moe le Alii e leoleo ma puipui lou soifua ma lou ola. Ia manuia tele lau Susuga i le Taitai Nove ma le faletua, faamanuia le Atua i le tatou Ekalesia, ae ola le toeaina i le alofa o le Atua. Soifua. E le faaitiitia le alofa ma le agalelei o le Atua, aua ua taitai manuia mai foi le soifua o le tama o le galuega. E ui foi tatou te le o mafuta ma Penina, ae talitonu le mafaufau o lo o manuia ia ma nisi o le fanau, aua le faamoemoe o lo o feagai ma latou i Samoa. Se taimi se aso tatou feiloai, faatele le viiga e sii i le Atua. E fia fai sau faafetai faapito lava ia te au pe a ou mafaufau i lou olaga i nei tausaga ua tuanai. O lea ua tali atoa le 2 tausaga o faagasolo ou togafitiga ma mai o lo o feagai. Ma e oo mai lava i le taimi lenei, o lea lava e faaauau. E matautia le alofa ma le agalelei le mavae o le tatou Tama Fakalelagi, le Atua Silisili Ese i lo outou soifua ma lo tatou ola. O lea foi ua taitaiina manuia mai lou ola i lenei tausaga fou ua amatalia. Tausaga, masina ua tuanai atu o le tausaga na se i mavae atu nei, na atoa ai le 73 o ou tausaga, maeu le alofa o le agalelei o le Atua i nei tausaga e tele ua aumai. E ui lava o lo o lutia i taumafaiga o togafitiga e auala mai lea o le mana faaola o le Alii i tamaitai ma alii fomai, ae talitonu lava i Lona alofa faifaipea ma tuulafoai lo tatou soifua ma lo tatou ola. Ia tumau atu pea ia te Ia lona lava viiga, o le faamanu ma le faafetai e oo i le faavavau, faavavau lava. Ae a vaavaai loa po o le a se mea ua sauni mai foi po o se mataupu tatou te mafaufau faatasi i ai. Lea ua ou filifilia ai le tusi a le Failauga mai le faiga tuai e fia fai ai se mafaufauga faaleagaga tatou te manatunatu faatasi i ai. O se manatu autu e faapea, e le na pau ia o mea i le olaga, e le na pau ia o mea i le olaga. O le matua i le failauga muamua a lona fuaiupu e 2, ua faapea mai, e matua faatauvaa, e matua faatauvaa, e faatauvaa mea uma lava. O lo o tumu le tusi lenei o Failauga i mea e uiga e uiga i le olaga. E sili ma le faa-30 ona maua i lenei lauga le upu faatauvaa. O lona uiga, o le iuvale. Sa ia tofotofoina mea uma na mafai ona ia oo i ai. Peitai, e faatauvaa mea uma. I le Failauga e 2 fuaiupu e 17, o le mea lea na ou inoino ai i le olaga nei, aua ua leaga ia au galuega na faia i lalo o le la, aua o mea uma lava e faatauvaa ia ma le ai a le matagi. Sa i ai se faipisinisi sa foliga mai ua ia maua mea uma e manaomia e so o se tagata. Sa i ai sana taavale manaia tele, o se fale tele e tusa ma le afa miliona lona tau. Sa toaga i le lotu ma faamasani ai le mafuta atu i le Atua i le tatalo. Peitai, sa ia talanoa i lana faifeau i le isi aso. Faifeau e, e ui ina tele mea lelei o le olaga, ae pei o lo o i ai pea se mea e sili atu ou te le i mauaina. Sa tali le faifeau, ioe, e le na pau ia o mea o le olaga e te vaai atu i ai. A o le mea aupito sili lea ona faanoanoa ai o lo o aliali malosi mai i olaga o tagata, o le ola i se olaga e foliga mai e na o le pau lea o mea taua o le olaga lenei, na o mea o lo o vaaia e mata. E peiseai o lo o faapea mai mea uma o le olaga, o le a ou matua faasaga e talia ma le fiafia mea o i ai nei, aua e misi loa, ua leai se tatou. Ua faapea foi ona aafia ai lagona o le lalolagi i le itu tau i le tamaoaiga. E pei o lo o faapea mai ia lagona, E tasi lava le avanoa e maua i le olaga lenei, tago laia e matua luluu uma mai mea uma e fai ona e maua. Afai e le mataala i tatou Kerisiano i lenei ituaiga talitonuga, o le a iu ina pulea ai o tatou olaga. O le upu moni, e le na o le pau ia o mea o le olaga. Afai tatou te taofi mau i lea talitonuga, o le a tele sona fesoasoani mai i tatou faaosoosoga malolosi o lo o faaseseina ai le toatele. I le Failauga e 12, o lo o aumai ai le faaiuga a le Failauga, se i o tatou faalogo ia i le iuga o ia mea uma. Ia e matau i le Atua ma anaana i ana poloaiga, aua o mea ia e tatau i tagata uma. Aua e faamasinoina e le Atua galuega uma, atoa ma mea lilo uma lava, o mea lelei atoa ma mea leaga. Ua tatou iloa i upu nei a Solomona le Tupu, o ia o le tupu manuia, o le atalii o Tavita o le tupu o Isaraelu le nuu filifilia. O se tagata tautaua ma tautua ma le poto. Na nofo i le nofoaalii o le Malo tele, ae fai lana upu i lana lauga, o ia o se tagata e ola le fiafia. I le mataupu e 6, e sili pe ana ou fanau mai ua ou oti, pe ua ou le iloa ai lou faanoanoa o le le faamalieina i se mea o le olaga nei. Ua ia iloa e leai se mea o le olaga e maua e maua ai le loto malie moni. Fai mai a ia, o le ola i lalo o le la, ma tago atu i mea uma i lalo o le la, ma taumafai e faamalie lou olaga i mea uma i lalo o le la, e sili pe ana e le fanau mai. E 3 ni vaega ua aoao mai mo i tatou i le tatou savaliga o lenei tausaga fou. Muamua, e sili atu nai lo mea tau aoaoga. Fai mai Solomona, o au nei o le Failauga, ua fai au ma tupu o Isaraelu i Yerusalema. Ua ou faasaga foi lou loto e saili ma suesue ma le poto mea uma lava ua faia i lalo o le la. Faauta foi, o mea faatauvaa uma lava ia ma le ai o le matagi. Sa manao Solomona e iloa mea uma, ma manao e aoaoina mea uma e gata ai lona mafai. I le lalolagi atoa, ua tatou taumafai e ifo i le Atua o aoaoga. Ua tatou faamoemoe e aumai e aoaoga le loto malie i so o se tagata. Ua tele foi tupe ua alu i mea tau aoaoga. A ua tatou faamaonia o le tele o le au aoaoina, o le tele o le au aoaoina lelei, ua tau le mau i se mea e tasi, ona o le sailiga lava o le loto malie. O Solomona o le tagata aupito sili ona poto i le lalolagi, ae o ia o le mea ua pio, e le mafai ona toe faasao. Aua o le tele o le poto, e tele ai le loto tiga. O le na te faateleina foi le iloa o mea, na te faateleina ai foi le faanoanoa. Lua, e sili atu nai lo faafiafiaga. E sili atu nai lo fiafiaga. I le mataupu e 2, ua ou faapea ifo i lou loto, sau ia ou te tofotofo ia te oe i le olioli. Ina e fiafia ia i mea lelei. Faauta foi, o le mea faatauvaa lava lea. Ua ou faapea i le ataata, ua valea lea. O le tele lava o le aufaimea malie, ua manatu e le malie. E le malie se mea pe a le se mea mataga, po o se mea leaga. A le mataga, e le malie. Ua tau le iloa se tagata e faaluma pe a le faimea valea. Sa ou foi ma le poto i lou loto e tago atu foi i le valea seia ou iloa le mea e lelei ai le tagata latou te faia i lalo o le lagi i aso uma o latou olaga nei. O le tagata lenei o Solomona, e leai se mea na te le maua. So o se mea e manao i ai lona loto na te maua. So o se tagata, so o se fafine, na faapa lava o le lima o lona maua loa. A o lea ua fai mai i le fuaiupu e 10, o mea uma foi sa fia vaai i ai, mea uma foi sa fia vaai i ai ou mata, na vaai i ai, e le i taofia foi lona loto mea na fiafia i ai. E toatele tagata na ona moomoo ae le maua. A o Solomona, na ia maua mea uma. O le mea taua lea o le tuuina e le Atua i le Tusi Paia se feau mai le tagata na i ai le malosi e fai ai so o se mea o lo o fia maua e tagata i nei ona po. A ua faaali mai e le Atua i Lana Afioga, ina ua uma ona taumafai o lea tagata o Solomona o ia mea uma, sa ia lagona pea lona gaogao. Ua faaali mai e le Atua ia te i latou nei, o Solomona na manao e faatumu lona loto i mea uma na ia mafaufau i ai. I le muamua o le Tupu mataupu e 11 fuaiupu e 3, sa ia Solomona ava e 700 ma palake e 300. O lona uiga, e 1,000 fafine a Solomona. O se tagata ola le mea, ua le se tagata ola le mea. O le mala foi lenei i le lalolagi atoa ma Samoa, a manaia i le faalogo, ona fai lea. Vaai ia Solomona, na maua mea uma e oo lava i ava e 1,000. Ae fai mai lana tala, o lo o gaogao pea lou loto, e sili atu i le faaeaina. Numera 3 lena, e sili atu i le faaeaina. I le mataupu e 2 fuaiupu e 4, na ou faia galuega tetele mo au, na ou faia foi fale mo au, na ou faia tovine o vailepa, fanua, auauna tane ma auauna fafine. Vaai i le malumalu matagofie na ia faia, le maota o le tupu o ona vaituloto, e leai se isi e tutusa ma ia i lona faaeaina. O le molimau a le tupu tamaitai o Seepa, ua sili atu mea ua ou vaai i ai nai lo mea na ou faalogo i ai. E ui i ia faamanuiaga e tele sa ia te ia, a o lana upu i le iuga, ou te fia tau atu ia te outou, o lo o gaogao pea ou lima. E le mafai e le faaeaina ona faamalie lou loto. Ioe, e gaogao ma le malie e aunoa ma Iesu. Sa ia Solomona mea o le tuinanau o le tino, tuinanau o mata ma le faalialia o le olaga, ae le i faamalieina o ia. E mavae atu foi le lalolagi ma ona tuinanau, a o le faia o le finagalo o le Atua, e tumau lea e faavavau. Ioe, e le na pau lea, o lo o i ai le lagi, o lo o i ai foi Seoli, o lo o i ai Iesu, o lo o i ai le faaolataga. O le mea sili tatou faia, ia faaola nisi mo le Alii. Amene. Manuia tele le tatou fetufaaiga o mafaufauga i lenei aso. Soifua. E i ai le Atua poto e toatasi Lona lava viiga, ona o Lana tausiga alofa i totonu o tatou aiga mai lena tausaga e oo i lenei tausaga fou, faafetai. O le matua, maua lea Sakaria 14, mataupu e 14 lona fuaiupu e 9. E faapea lona faitauina; E i ai foi le Alii ma Tupu i le lalolagi uma. O lea aso, ua na o le Alii ai lava ma Lona Suafa e autasi lava lea. O le manatu autu, o le Atua o le pogai o faamanuiaga uma lava. O le Atua o le pogai o faamanuiaga uma lava. O lea aso ua taua o le aso o le Alii, o le aso lea ua faaalia ai le silisiliese o le Atua. O le aso lea e faamanuia ai e le Alii o Lona nuu o Isaraelu ma faatoilalo uma ai atua ese i ona luma o lo o tapuai ai nisi tagata. O le fesuiaiga o le natura o mea ua Ia faia, o le faaaliga lava lea o Lana pule aoao i le foafoaga. O le foaiina mai foi o manuia mo le nuu o Isaraelu ina ua toe ae le tafeaga, o le ata manino lea o le auala o faamanuiaga a le Atua e ala mai ia Isaraelu mo le lalolagi atoa. O le finagalo o le Atua e faamanuia le tagata. O le faaali lava lea o Lana pule faitoatasi. Peitai, pe afai ua faaleaga le tagata ona o le agasala, o se faailoga lea o le Atua e paia ma e le taitai i ai se mea leaga. O le faamoemoe maualuga o le tuuina mai lea o manuia mai le Atua ina ia ola fiafia ma saogalemu le tagata i le foafoaga na faia e le Atua. Le Atua e pogai faamanuiaga uma lava. Ioe, le Ekalesia e pele i le loto, ua taitaiina ma laveai lo outou soifua ma lo matou ola i fita o le ala. O le maatui ma le magao o maa faatuiaau i luga o le eleele o le sami o le ea. E le tioa a faapea ane le perofeta o Isaia, e olioli ona o i latou i le vaolafelafua ma le nuu naumati. E fiafia le toafa ma fua mai e pei o le aute. Faafetai, faamalo, polulua i la outou faaeaea i le Atua ma Lana galuega i lea tausaga ma lea tausaga. E afea mai o la tatou Ekalesia e faifeau mai Samoa ma so o se itu o le lalolagi, a o totonu o le Pulega ma le Matagaluega i la outou talimalo fiafia ma atagia ai foliga vaaia o le alofa o le Atua ma Lona agalelei i le tatou Ekalesia. Ae ua le gata i le aufaigaluega a le Atua, a o malaga mai Samoa ma moomia ai la tatou fesoasoani. Ioe, le Ekalesia e, o fuafuaga loloto ia a le Atua, avea ai Polenua ma nofoaga e tua i ai, e tua i ai galuega fai a le Pulega ma le Matagaluega. Faamalo fai o le faiva, faafetai i lo outou galulue punouai i le tauave o tiute faale-Ekalesia. Le loloto lea o fuafuaga a le Atua ua ia aoao mai, faasino le ala, le upu moni, aua o le Malo o le Atua, o le Malo o le saolotoga. Ioe, ua faamanuiaina foi Polenua e le Atua i lenei tausaga fou ma faaeaea i le tofi e taitaiina ai le Pulega e o tatou matua faaleagaga ia Nove Vailaau ma le faletua ia Penina. Le Ekalesia, o le aso o le faafetai e pei o upu o le Tusi, ona tutumu ai lea o matou gutu i le fehatani ma o matou laulaufaiva i leo fiafia. Aisea? Ua pale polenua i ula, ua laei i ula, ua fesilafai fanau a le Atua. O lupe o le foaga sa vao eseese, a o lenei ua fuifui faatasi. E ui ina ua le nofoia le nofoa o Tavita, ua paia o le tuligasia le aiga Sa Tagaloaalagi i nisi o tama ma tina, tuagane, tuafafine ma nai fanau, a o la Paulo fai mai, o lou oti, o lou manuia lea, a o lou ola, o ia Keriso lea. Le Ekalesia, tatou savavali faatasi ma le Atua i lenei tausaga fou e manuia ai tatou galuega fai, lagona o tatou loto faafetai ona o le amanaiaina o tatou tagata faatauvaa e le Atua o Ia faamanuia mai ia te i tatou. Manuia lau Susuga i le Taitai, faamanuia foi le Atua i le tiga o le galuega ua tatou le mafuta'i. Manuia le tatou Ekalesia i ona vaega eseese. Amene. Viia le Alii i lenei avanoa taua ua maua foi i lenei tausaga. Ia ua manatu o se taimi muamua foi lea ua tu atu ai i luga nei talu ona tatou auai faatasi. Ae muamua ona faatalofa i le susuga i le Tama i le Toeaina, Tama o le Galuega, ona o lo o agalelei pea le Atua, o lo o aoina pea le masina i lona soifua, e ui lava ina tatou te le o mafuta ai ma le tina, manatu o lo o faapea foi ona manuia o ia ma lana faigamalaga. Ia, a o se upu ua ala ai le tulai, se mau, maua lea i le Roma e 15 fuaiupu e 13, faapea, “O le Atua foi e tupu mai ai le faamoemoe, ia faatutumuina outou e Ia i le olioli uma, atoa ma le filemu ina ua faatuatua, ma ia tele lava lo outou faamoemoe, ona o le mana o le Agaga Paia.” Now, may the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that you may abound in hope by the power of the Holy Spirit. O le tusi lenei o le nisi o mafaufauga upu faalaeiau a Paulo i Roma. Ia, a ua aumaia ni manatu, ua i ai ni manatu tatou te manatunatu ai i le olaga nei o lo o tatou i ai. Ia, aua ua tolu upu filifilia mai le matua, mai le tusi lea sa faitau. Muamua, olioli. Lua, filemu. Ma le tolu, faamoemoe. O le olioli, fai mai le tusi, o le meaalofa mai le Atua. Ia, a tatou mafaufau, e tele fiafiaga o lenei olaga ma lenei soifuaga e maua ai le olioli. Ia, mo se faataitaiga, afai ua maua se faamanuiaga mai se aoga, maua ni tusi pasi o ni a lava ni faamanuiaga mai totonu o aoga, ia po ua faaeaina foi nisi e avea ma Palemia, faifeau, o ni fomai, o ni faiaoga, o ni tagata taualoa i totonu o Malo ma atunuu, e oo lava foi ia i latou o lo o taaalo, ia, o na mea uma e faaeaina uma ai tatou. E i ai foi le isi ituaiga fiafia pe afai ua faamanuiaina i se loto, ia po ua maua se meaalofa o le Kerisimasi, meaalofa o le aso fanau, ia ma nisi lava faaipoipoga ma nisi lava mea e tatou te auai atu ai. Ia atoa foi, a tele foi ni taumafa, manaia ni laei, ia e tele lava mau faamanuiaga e oso ai le fiafia ma le olioli. Ia po o nisi foi ua faaeaina i suafa matai o latou aiga, ia o nisi foi pe ua ta ni latou tatau po o ni malu, o ni mea lava e ono faamanuiaga i totonu o aiga. Ia o le filemu, fai mai le Tusi, filemu ma le Atua. E masani lava pe a fai foi ni tatalo faapea, ia i ai lou filemu le Atua e i le fanau o lo o salalau ai, ia maua e i latou le filemu o lau afio i mea uma, galuega, taaloga, so o se mea o feoai ai latou. E masani foi ona tatou faafofoga ma tatou faalogologo, saunoa foi faafeagaiga ma faifeau, o ni aoao foi, ia tumau mai lou filemu le Atua e ia i matou nei. Manaia tele upu o le Tusi tatou te mafaufau i ai. E i ai foi la isi ituaiga filemu, filemu lena i totonu lava ma le Atua. A o le isi filemu, filemu ma isi uso a tagata, lou uso, tuagane, uncle, aunty, fanau, matua, ia ma so o se isi lava, o ni uo, ia o ni filemu lena e tatau foi aua e tele lava pe a talatalanoaina lenei mataupu. Aua po o le faapea foi e masani ona faapea se tala, ia e alofa atu i le lua te tuaoi or love thy neighbour. Ia aua a faatupuina foi e oe le filemu i totonu o lou aiga ma ou autafa, ia e faapena lava le olaga lenei tatou te i ai. O le isi, o le filemu lona tolu, filemu within yourself, e faatauaina lava e oe oe. Aua a maua e taita le filemu i totonu o lota aiga mo se faataitaiga, e maua ai le filemu ma le fanau. Tele ina from experience, e tele foi ina o atu nai tamaiti i aoaoga e le fiafia, ona o lea e le fiafia e le o maua se filemu atu i totonu o aoga. Ia, o fiafia uma na e tatau ona nofouta i ai, aua fai mai foi, o totonu o le aiga, o matua, ia, o faiaoga muamua ia o le fanau. E le aoaia foi la e Lapuata ma Faiga, a o nai manatunatuga tatou te mafaufau faatasi i ai. Ia, ma le mea mulimuli, o le faamoemoe. Ia, o le faamoemoe, e tele lava ituaiga mea e faamoemoe, o ni fuafuaga faaleaiga, fuafuaga mo le lumanai, o ni anavatau e mafaufauina, o ni moemitiga, po o a lava ni mea e faamoemoe i ai, ia tatou te o lava ma le Atua e faamoemoe ia manuia mea uma. Aua fai mai le Tusi Paia pei ona i ai foi le tusi lea a le Salamo e 42 fuaiupu e 11, Lou agaga e, se a ea le mea ua e faanoanoa ai? Ua atuatuvale foi oe i totonu ia te au i se a? Ia e faamoemoe i le Atua, aua ou te vivii ia te Ia, o lou faaolataga ia ma lou Atua. Ia, o se molimau lea, aua fai mai foi le upu o le tatou pese lea na 34, tatou te olioli, tatou te faafetai ia Iesu. Tatou te olioli tatou te faafetai ia Iesu le Keriso le ola e ola ai. Ne i mao le mitamita i mea faaleaoga, tau lava o Keriso na afio mai luga. O Iesu le Keriso na puapuaga, na tali le satauro, le sasa ma le ma. Lenei o le satauro e olioli ai, aua Iesu Keriso o Ia na maliu ai. Ma le lauga faaamuia a Iesu i luga o le mauga, Mataio e 5, fuaiupu e 9, fai mai, Amuia e faatupuina le filemu, aua e taua i latou o atalii o le Atua. Ia, le mamalu e o le tatou potopotoga i lenei itula, e maua le olioli pe a galulue faatasi ma le Atua. E maua le filemu pe a faatuatua i le Atua. O Iesu lava na maliu i le satauro ma toe soifua manumalo ina ia faasaoina oe ma au, faataunuuina o tatou faamoemoega uma. Ia, tau ia ina ia avea nisi o nei tala matagofie tatou te mafaufau i ai i le tatou savaliga ua amatalia nei i lenei tausaga 2025. 25. Ia faapea ona faamanuia le Atua i le Susuga i le Taitai faapea le tatou mafutaga. Faafetai. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii. O mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu atu i Lona Suafa Paia. E faafeiloai atu ma faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Susuga Nove Vailaau, faapea foi ma le faletua ia Penina ua tatou le faatasi, ae talitonu o lo o i ai lona agaga i le tatou tapuaiga i lenei afiafi. E faatalofa atu foi ma faafeiloai atu i susuga i aoao ma o latou faletua, afioga i tiakono ma faletua, tiakono tamaitai, aemaise le paia ma le mamalu o le tatou tapuaiga i lenei afiafi. Faamalo lava le soifua ma le lagi e mama. Lea ua tatou feiloai i totonu o le Maota paia o le Atua e ala i le tatou tapuaiga i lenei afiafi. O le lauga, ua maua mai lea i le tusi a Mareko, a o lona fuaiupu e 14, a o lona mataupu e 14, a o lona fuaiupu e 36, e faapea, Ava, lou tama e, e te mafaia e oe mea uma lava. Ia e aveeseina lenei ipu ia te au, ae aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. Ava, lou tama e, e te mafaia e oe mea uma lava. Ia e aveeseina lenei ipu ia te au, ae aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. A oo ina mamafa se galuega e feagai ma se tagata, o le upu moni, e saili gata mafaufauga. E tauau ina niva manatu lelei, e tauivi ai ma se galuega. O le mamafa foi o se galuega, e fofotu ai lagona o le loto vaivai, o le le mautonu. E tauau ina mou le faamoemoe. Ae a tutupu mea faapenei i lo tatou olaga, e atu le loto, e oo mai le musu ma faaosoosoina, ae sili ai le tuu. Ae a tatou mafaufau faale-tagata soifua i le ola nei, e faapea se lagona e tau faamatalaina ai le galuega i le tusi o lo o ua fai nei ma tatou matua. Ua see nei le galuega a Iesu i le tau faaiuiuina o lana galuega o le faaolataga. E le faigofie lona aga atu i le satauro. A foi e oo ia Iesu na ia lagona le faigata ma le tiga, ae peitai, e le i pogisa ia Iesu le mamafa o le finagalo o lona Tama. O lona uiga, ua pei o le a lana vaai atu, i puapuaga o le oti, o lo o taoto mai i ona luma. Ua vaai atu i lona soosala mafuta, o le a faalataina o ia. Ua vaai atu i ona tagata le talitonu, o tauemuga ma amusiaga, o po ma ta, ae leai sa, o po ma ta, o lona faamasinoga ae leai sana sala. Ua vaai atu i le satauro, ona asu ai lea o lona loto. Ua ia lagona le mamafa e le faigofie. A o totonu o ia tiga, o lo o taoto ai le finagalo o lona Tama, ia faasaolotoina le lalolagi. Ua fai atu o ia ia Peteru, Iakopo ma Ioane, O lou ua matua tiga lou loto e oo i le oti, ina nonofo atu ia i inei ma mataala. Na silafia e Iesu e maua lona malosi i lona Tama, aua e tasi lava ma le Tama. O le Tama foi i totonu o le atalii, o le atalii foi i totonu o le Tama. Ua alu o ia e tatalo, ona faapaū lea i le eleele, ua faapea, Ava, lou Tama e, e te mafaia e oe mea uma lava. Ia e aveeseina lenei ipu ia te au, ae aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. O le manatu muamua, ua faailoa mai e Iesu le mamafa o le finagalo o lona Tama. O lona uiga o le mamafa o le finagalo, o le le faigofie o le faatinoga. A o Iesu lea na faia vavega ma aoao tagata, ua lagona le tiga ma ua asu foi lona loto. Afai la e mamafa ia Iesu le galuega, e matua silisili foi ona mamafa mo tatou. E tele faigata ma faafitauli na feagai ma Iesu. Na lamalama e taitai o le lotu Iutaia, aemaise foi le inosia e ona lava tagata e le talitonu ia te ia. A o lea, ua iloa Iesu ua ia savalia le ooooga o ona tiga, ae tatau ona maua le onosai, lototele, faapalepale, faautauta ma faatuatua, aua e le faigofie. O lou feagai ai ma puapua, o lou feagai ai ma faaosoosoga, e tupu ai le loto vaivai. O le molimau a Luka, ua puapuaga o ia, ua atili ai ona tatalo. O lona afi foi ua pei o le alualu toto ua pau ifo i le eleele. Luka Mataupu e 22, a o lona fuaiupu e 24. O le faailoga o le mamafa o le galuega, ae na iloa e Iesu e maua lona toomaga i lona Tama. Fai mai upu amata o lana tatalo, Ava, lou Tama e, e te mafaia e oe mea uma lava. O le upu Ava, o lo o faa-Samoa ai le upu Latina, o lona uiga, o le Tama. Ae a liliu foi le upu Ava i la tatou gagana, o le faaaloalo. O lo o atagia i lea uiga le matua iloa e Iesu o lona Tama. E faaaloalo i lona Tama, o le sootaga e mapu ma mautu, e le mafai e se malosi ona talepe. Na iloa e Iesu e maua lona malosi i lona Tama. E au le Tama ma ia, e faatuatuaina le atalii e le Tama, e faatuatua foi le atalii i le Tama. E ui ina mamafa le galuega, ae o le finagalo o le Tama e mamafa ona o le alofa. Ua malie le Tama e fai lona alo ma taulaga o agasala. E ui ina mamafa, a ua tauave toatasi e le agasala i le lalolagi ia tatou ola. E pei o le afafine o Iefata. Ina ua tuu e Iefata lana tautoga, pe afai e tuu mai e le Atua le fanauga a Amoni i ona lima, o se na te ulufafo e faitotoa e faafetai ai ia te ia, e fai ai le taulaga mua. Na lagona e le afafine le mamafa, ona fai atu lea i lona tama, tuu maia ia te au i masina e 2, se i ou alu i luga o mauga, e tagi ma ifoifo ona o lou taopo. O le naunautaiga e so o se tama teine, ia fanau se tama, ia fanau se tama, e pei o le naunau o Hana. Ae peitai, e le i manuia, ona o le mea ua uma ona tauto ai lona tama i le Atua. Na valaauina Iona e le Atua e alu i Nineva e ave lona finagalo, o le nuu ua leaga amio ma le le usitai, ua le iloa se Atua. O le mea ua tupu, ua iloa e Iona e faigata le galuega, ona sola lea i Tasisa. Ae peitai, e le i avea lea ma mea e suia ai le finagalo o le Atua. E tatau lava ona faataunuu. Na toe foi lava Iona e molimoli le finagalo o le Atua, e ui lava ina faigata. Tasi lea natura o tatou i nisi o taimi. E vaai atu loa e faigata le galuega, a le o le sola, ua tuu i ai le isi. A le o le sola ua aloese ai, ae tuu i ai le isi uso. E tupu lea tulaga pe a le mataala. Ia manatua, e leai se mea lelei e maua ma le filemu. O le finagalo lava o le Atua e tupu mai ai le mea lelei. E maua ma le filemu. O le finagalo lava o le Atua e tupu mai ai le mea lelei, a i ai le auala matagofie e faafaigofie ai mea mamafa. O le tatalo, o le uiga lena o lana upu, ia outou mataala, e faafeagai ma le matamue. Aua o le tagata mataala, o le tagata e sauni i taimi uma. E leai sona taimi faapitoa, e faigata foi ona maua le faaosoosoga. Na silafia e Iesu e faigata le galuega, ae o le tatalo, o le ala lena e latalata ai ma mafuta i le Atua, e maua ai le fesoasoani ma iloa ai Lona finagalo. O le manatu e lua, ua faaalia e Iesu le matua usitaia o le finagalo o lona Tama. O le usitaia o le finagalo o lona Tama, o lona uiga ua ave i ai lana faamamafa, e ui ina mamafa. Ua faamuamua po ua faasilisili i lona loto. O lo o i totonu o ia uiga o Iesu, lona loto naunau, loto malie, augofie, loto fiafia, loto faatasi, talitonu ma sauniuni, e tusa lava pe faigata. E mautinoa, e mafai ona sui e le Atua lona finagalo, e mafai ona aveese le ipu pe afai e finagalo i ai, aua e pule lava Ia. Ae peitai, e le o lona finagalo lea, ae aua ne i faia lou loto, a o lou finagalo. E ese le taua o le finagalo o le Atua. O lona uiga o upu a Iesu, o le mea e te finagalo i ai, ou te faia Tama. Ou te sauni ou te inu le ipu o puapuaga, o le oti mo le faaolataga o ou tagata, pe afai o lou finagalo lea. Ua faaalia e Iesu lona matua usitaia o le finagalo o lona Tama. Aua o le finagalo o lona Tama, o le mua e le fuatia, o le ti'a e le seua, o le tao e velo i le maninoa, e le taumasina ma se tagata. O le finagalo ua tuusao mo le ola o tagata. O lona lava alofa tunoa, ina ua taunuu i Efata, o lona afafine na la feiloai muamua, na lagona lona tiga, na iloa e Iefata ua leai sona suli. O le a le faaauauina foi lona gafa, aua pau lea o lona afafine, e leai foi sona atalii. Ae peitai, e le mafai ona toe aloese, ae usitaia lana tautoga ua faia i le Atua. Aua ua finagalo foi le Atua i ai. Ua tau atu i lona afafine, ae fai mai le tali a le tamaitai, ina faia ia ia te au, e tusa ma launa na e fai atu ai. E le i avea le mamafa ma le faigata o le tautoga a Iefata e taofia ai le usitaia e le afafine o le mea na tauto ai. E le i avea le mamafa ma le faigata o le galuega na feagai ma Iesu e taofia ai le usitaia o le finagalo o lona Tama mo le faaolataga o le lalolagi. O Paulo, na saua i tagata o le lotu kerisiano, ae peitai, ina ua liliuina ma valaauina i le galuega a le Atua, e le i toe solomuli. Fai mai lana tali i le valaau, Le Alii e, se a se mea e te finagalo i ai ou te faia? E le i faigofie le feagai ai o Paulo ma le galuega. E tele faafitauli na la fetaiai, na oo i le falepuipui, ae na mamasagia ia te ia ia puapuaga, ona o le finagalo o le Atua, ia faaolaina le lalolagi. Auā o lo matou puapuaga mamasagia ma le vave mavae, e tupu mai ai mo i matou le manuia mamafa e matua silisili ese ma le faavavau. 2 Korinito mataupu e 4, fuaiupu e 17. Manaia sia faamanatu, e mamafa faamanuiaga o le tagata na te faia le finagalo o le Atua ma le loto faatuatua. Uso e ia Keriso, so o se tagata kerisiano e ao ona sauniuni i taimi faigata. E i ai taimi e mamafa ai le galuega, ae mafai ona tatou iloa le Atua o lo o au i so o se mea tatou te faia. Afai tatou te talitonu ma faatuatua, e moni e mamafa, ae tatau ona tatou usitai. E alofa foi i le Atua pe afai tatou te augofie. E faamuamua ma ave la tatou faamamafa, po o le a lava lona finagalo mo i tatou, a ia manatua e faalagolago na mea uma i le tatalo. Na liutino tagata le Atua e ala iā Iesu Keriso. O lona faamoemoe ia taunuu ina ia faaolaina le lalolagi, ina ia e ui ina mamafa, ae na tau lava le faamoemoe o le Atua. E le i faaluafesasi le loto o Iesu, e tuuina atu lona lava ola mo lo tatou faaolataga. Na ave i ai lana faamuamua, e ui ina mamafa, ae na ia faamamafa. Na ioe ina ua faia le finagalo o lona Tamā, ae le o lona loto, o le alofa. Na usitai ona o le finagalo o lona Tamā, ona o le alofa, na maliu ma faasatoluina. Ua tatou saoloto ai. E taua le usitai i le finagalo o le Atua. O le finagalo alofa e ala mai ai lona Agaga Paia. Lona finagalo mo i tatou. O le a se mea sili ua aumai e lona Agaga Paia mo i tatou? O lona finagalo lena mo oe ma au. Faamasani i ai, faalogo, faatuatua ma faalagolago i ai, e faigofie ai ona mautinoa la tatou vaai atu i lona finagalo paia mo tatou uma. Ia aua ne i faia o tatou loto, a o lona finagalo. Amene. Faaiu atu lau lauga i le pese. Sa tele le Atua lau Susuga i le Taitai Nove, Susuga i le Faafeagaiga ma le faletua ia Penina ma le nofo a alo ma le aiga. Faamanuia foi le Atua i susuga i Aoao ma o latou faletua, afioga i tiakono ma outou faletua, tiakono tamaitai, aemaise le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga ma le tatou aulotu i nai tina ma tama matutua o lo o tapuai mai i maota ma laoa. Manuia tele lenei afiafi, manuia le tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua. Malo afua ailao ua maua. Pule faasoa le Atua i le soifua ma le ola. Taitai mai foi Lana auauna le faifeau toeaina i le soifua maua ma le lagi e mama. Ia manatu e faapea foi le maualuga o le Ekalesia i ona tulaga faalupe, tatou maua i lenei afiafi toafilemu. Taumafai atu se molimau a le matou foi vaivai. Le iloa aga o lenei tausaga pe oo i ai pe le oo i ai, a o lea ua fai se molimau. Ou te faaaogaina nai fuaiupu mai le Evagela a Ioane, o lona mataupu muamua. O lo o i ai le fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 5. Sa ia te ia le ola, o le ola foi o le malamalama lea o tagata. Ua maliu mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i manumalo i ai le pouliuli. Autu o mafaufauga e pei ona ou faitauina fuaiupu e 2, o Iesu o le malamalama i o tatou ala i le manuia. O Iesu o le malamalama i o tatou ala i le manuia. Leva ona valoia e le au perofeta le fanau mai o Keriso, a o lea ua faataunuuina e le aufai evagalia pei ona molimau Ioane i le fuaiupu muamua, sa i le amataga le Upu, o le Atua foi le Upu, a ua liutino tagata le Upu. A o le a le faamoemoe o le Atua ua liutino tagata ai e ala ia Iesu Keriso? Amataga o le lalolagi ma foafoaga a le Atua, pau ai le tagata ina ua agasala Atamu ma Eva. O i ina foi na maua ai le finagalo o le Atua ma toe faufau ina ia toe saili i lana tagata na fai. Ma o le faamoemoe lea pei ona ou faitauina le fuaiupu e 4 ma le 5. O le liutino tagata o le Atua e ala ia Iesu Keriso, o lona saili mai lava lea ina ia toe maua le mafutaga ma le tagata na ia faia i lona faatusa. Fai mai Ioane, o ia lava lea o le ola, o le malamalama foi lea o tagata, ua pupula mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i manumalo i ai le pouliuli. Fuaiupu e 4 o lo o taua ai le upu ola. E le gata o Keriso o le ola, a ua aoao mai foi e Keriso ia te i tatou ala e tatau ona ola ai. Lauga faaamuia a Iesu i luga o le mauga i lona mataupu e 5 i le tusi a Mataio, o ala na o le Atua. Amuia e faanoanoa, amuia e agamalu, amuia e loto mama. A tatou savavali i ala ia o le Atua, e iloa ai ua ia te oe le malamalama. E i ai se tamaitai sa nofo i se tasi nuu, ua ave tala o lona matagofie, gasolo lea i ai o nisi o alii, fia vaai i foliga o le tamaitai. A o atu tagata e tutu mai teine i le paepaemaa, ona faaula lea. E uma loa ona faaula le tagata ua alu atu, ona taumafai lea e tilotilo i le fale. Tilotilo atu, e le iloa ni foliga na o le mea pogisa. Alu atu le isi tagata faapena, alu atu le isi tagata e faaula. Taumafai e vaai atu i le tamaitai, e pogisa foliga. Ona sau lea o le isi tamaloa mai le isi nuu e sau i lona vaa. O le mea lava e tasi, faaula atu e teine o lo o tutui i le paepaemaa, vaai atu i le fale, e le iloa lava foliga o le teine. Savali loa lea o le tamaloa lea i le sami, o le a oso i lona vaa, ona momotu lea e le tamaloa le ula. Atonu e faapena le faamoemoe o manatu o lenei afiafi. I le agasala i le uluai tagata, na faaula ai tatou e le tiapolo i le pogisa o le pouliuli ma le agasala. Ua oo mai lava i o tatou augatupulaga, o lea lava tatou te i ai. A o le afio mai o Keriso ina ua liutino tagata le Atua e ala ia Iesu Keriso, ina ia toe aumai le malamalama i le pogisa ua faaula ai i tatou e le tiapolo. Lea na momotu ai e Iesu le ula a le tiapolo i luga o le satauro, ma aumai ai le malamalama i le tagata soifua. Le malamalama e saoloto ai i tatou, tatala ai noanoataga o le pologa i le pogisa, ma faaosoosoga le tiapolo. A ua aumai e Iesu le malamalama tatou te savavali ai, ina ia tatou maua le manuia. O Iesu o le malamalama o tatou ala i le manuia. E le gata ai i i, na iu lava i le tuugamau, le tuugamau e pogisa ma poliuli, na malamalama le tuugamau. O le malamalama na aumai e Iesu, e faapena foi i lo outou soifua ma lo tatou ola. Tala atu lenei ola, e i ai lava le malamalama o le Atua. Le malamalama o Keriso, aua ua uma ona saunia e Keriso le faamoemoe ola mo le tagata soifua ma lana faigamalaga. Paia e o le Ekalesia, e le asa lava luitau, fita ma faigata o le ala na tatou savalia mai lena tausaga. O tiute ma tofi o le tagata ma lana, feagai lava i tatou ma faigata. Faaosoosoga a le tiapolo ma ana mailei, a o le Atua lava ia o le malamalama i o tatou ala. O Ia foi na te aumai le manuia ia te i tatou, ina ua tatou faatuatua ma tumau ia te Ia. Paia ona molimau ma faamautuina i le tusi a Luka i le mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 77 e faagata mai i le 79. E faailoa atu le faaolataga i lona nuu i le faamagaloina o a latou agasala, ona ua mutimutivale le alofa o lo tatou Atua, ua asiasi mai ai le malamalama mai luga, e faamalamalama ai e o nonofo i le pouliuli ma le ata o le oti, e taitai atu i o tatou vae i le ala o le manuia. Faamoemoe lea o le mafaufauga o lenei afiafi. Taitai i tatou e le Atua, faamalamalamaina e le Atua o tatou ala i lo outou soifua galulue ma lo tatou ola tautua i Lana feau ma Lana talalelei, e na o le Atua lava O a fita ma faigata e oo i le oti, ua uma ona faamalamalamaina i tatou e le Atua. Tala atu foi o lenei ola, o lo o i ai lava lo tatou Atua e faamalamalamaina mea uma. Manuia tele lau Susuga i le Toeaina, manuia le paia o le Ekalesia i mauga tetele seia oo lava i a tatou fanau. Manuia le savaliga o lenei tausaga. Soifua. O a'u nei ou te valaau atu i le Atua, o le Alii lava na te faaolaina mai a'u. Ou te faafeiloai atu i lau Susuga Nove Vailaau faapea foi le tina ia Penina. Faafeiloai atu foi i Aoao ma o latou faletua, Tiakono ma outou faletua, Tiakono Tamaitai, aemaise le mamalu o le tatou Ekalesia i lenei afiafi. Faafetai i le Atua ua tatou taunuu mai foi i lenei aso 3 o lenei tausaga fou 2025. A o lou tulai i lenei afiafi, ou te fia faafetai i le Atua ona o Lana tausiga ma Lana leoleoga ia te au ma lou aiga. Aemaise ai foi ua mafai ona ou toe tulai atu i lotu o le tausaga, talu mai le 5 tausaga talu ai o lau faigamalaga umi. O le autu o lenei afiafi, faamalosi ma lototele a o feagai ai ma luitau o lau faigamalaga umi. Lau faigamalaga umi lea amata mai ia Ianuari 12 tausaga 2019 na amata mai ai. O le aveesea ai o si ou tuagane ma Asaga, o se tiga na matua sili ona matuitui. Ua aveesea atu le afa o le fatu, le tino, le mafaufau ma le agaga. Ae le i muta lau tatalo i le Atua, aso 6 o Aokuso 2021, aveeseina si ou toalua pele. Tulou le malumalu. Ua atili ai le malepe o lou fatu. Ua matua pogisa le vaai, le mafaufau, ua sau foi ma le musu e sau i lotu. Ua amata ona faasea i le Atua, ma ua faasolo foi na amou atu ma le faatuatua. Ma lagona foi ma le vaivai o le tino. Ae peitai, sa tumau pea le mafuta atu i le Atua i le tatalo. E ui i nei faafitauli sa feagai ma au, e tagi ma susu le loto ma le agaga, a o foliga vaaia i fafo e fiafia lava. E moni foi ua aveesea le uso i le 2023, ae sa le afaina tele lea ia te au. aua o lo o toatele pea ou uso o totoe. O totonu o lau galuega, faasolo i le 39 tausaga o lo o ou galue ai, silafia e le Atua mea uma. A o le umi o lou i ai i totonu o se galuega, ma e saili malo ai, ae ese foi le auala e sau ai le alii o le lalolagi ma avea ma mea ua oo mai ai foi ma le manatu ua sili ai le faamavae. Ua tale le va amo le pologa, amo faafitauli ma puapuaga o le olaga nei. O tofiga o lo o i ai nei i totonu o le Ekalesia, taitai o le aufaipese, failautusi o le Mafutaga a Tina, sa na ona faataunuu lava, ae leai se loto ma se agaga. Leai se fiafia o i ai. Sa i ai foi ma le manatu, tatau ona faamavae. Peitai, sa le vaivai ai lau faatoga atu i le Atua i le tatalo. Ae o le vaiaso nei, tuanai atu, na oo mai ai le agaga ma faapea mai, Puaga, tuu mai matou e o, faamuta uma mea o faaletonu i le tausaga 2024. Alu ma le fiafia e faaauau ou tofi i le 2025. Toe foi e fai ou tiute e te masani ai ma lou loto fiafia. Ou te saga faafetai ai i le Atua, ua tali faaaliali mai le Atua le faaiuga o le 2024. Ua oo mai foi lenei tausaga fou 2025, ua lagona ua matua tumu le fiafia. O le feagai ai foi o Mose ma le Atua ma le nuu o Isaraelu, ma le faigamalaga umi e le i faigofie, ae sa faamalosi pea Sa faamalosi faatasi pea le Atua ma Mose seia oo lava i ona toe aso. A o le i maliu Mose, na faaali ai le Atua i ona mata le nuu o le folafolaga, ae na te le i sopoia atu. Ua mavae atu Mose ona tulai mai ai lea o Iosua, faaauau le faigamalaga. Ma latou sopoia atu ai le Ioritana i le nuu na folafolaina. Ou te saga faafetai ai pea i le Atua, aua ua le na ona ou vaai atu i le 2025, ae ua ou taunuu ma tatou taunuu ma le manuia i lenei tausaga fou 2025. Ua fetalai le Atua ia Iosua 1 fuaiupu e 7, Tau ina ia e faamalosi, ma ia e matua lototele lava, ia e auauna e fai e tusa ma le Tulafono uma na fai atu ai Mose lau auauna ia te oe. Aua e te alu ese ai i le itu taumatau po o le itu tauagavale, ina ia manuia ai oe i mea uma e te alu i ai. Le Ekalesia e Polenua, tatou faamalolosi, tatou loto tetele, e i ai pea le Atua faatasi ma tatou. O Iesu Keriso na fetogiai maa, sasa ma le ta, faatautau i le sa taulomataga, tanumia ma toe tu manumalo mai, o taua lena ma lo ta manumalo faatasi ma Iesu Keriso i lenei tausaga fou 2025. Manuia tele lau Susuga Nove faapea le faletua ia Penina, manuia le tatou Ekalesia i ona vaega eseese, ae ou ola i le alofa o le Atua. Soifua. I le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa, faatalofa atu ai i lau Susuga i le Toeaina Nove, faatalofa atu foi i le mamalu o le tatou Faapotopotoga i lenei afiafi. Malo le soifua lelei ma le lagi e mama. E talitonu ua tele lava faamalumaga faaleagaga o lenei afiafi, ae talitonu o le a taumafai atu sina molimau a lenei tagata faatauvaa ma le vaivai. Ia, e talitonu o tusi ia o lea o le a alu atu lava i i ona outou faafofoga lea i ai. O upu o le faamanu a Tavita i lona Alii o lo o i le Salamo 34 fuaiupu 1 i le 3 e faapea; Ou te faafetai i le Alii i aso uma lava, e le aunoa ona viiga i lou gutu. E mitamita lou agaga i le Alii, e faalogologo i ai e ua puapuagatia, ona latou fiafia ai lea. Ia outou faaneenee atu i le Alii faatasi ma au, ma ia tatou vivii faatasi i Lona Suafa. A o le molimau a le Aposetolo o Paulo i le alofa o le Atua e pei ona faamauina i le Roma e 8, 37 i le 39 o lo o ia faapea ai, Aua tatou manumalo a'ia'i i nei mea uma lava, ona o Ia ua alofa mai ia te i tatou. Auā ua ou mautinoa, e le mafaia e le oti, po o le ola, po o agelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea i nei ona po, po o mea atalī, po o le maualuga, po o le loloto, po o se tasi mea na faia, e le mafaia e ia mea ona faateaeseina mai i tatou i le alofa o le Atua, o lo o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Le paia e o le tatou Ekalesia, o le ata vaaia lea o mea e tutupu i tatou faigamalaga i aso uma. E ui lava e sui fuainumera o tausaga, e le suia ai aso o lo o foai mai ma faaopoopo e le alofa tunoa o le Atua i lo outou soifua ma so matou ola vaivai. O aso ua fiafia, aso foi ua faanoanoa, o aso ua lelei, o aso foi ua leaga, o taimi ua suluia le malamalama, taimi foi ua ufitia le pogisa, taimi foi ua malosi, ma taimi foi ua vaivai ai. O aso ua mafolafola mafutaga, o aso foi ua maanuminumi. A o le mea mautinoa, e ui ina tatou vaivai ma pauu ona o le tagata lava ia e le atoatoa, ae fai mai Paulo, ua tatou malo a'ia'i i nei mea uma lava, ona o Ia ua alofa mai ia te i tatou. E le mafaia foi e mea ona faateaeseina mai tatou i le alofa o le Atua o lo o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Ona fai mai ai lea o le upu a le Fai Salamo, Ou te faafetai i le Alii i aso uma lava, e le aunoa ona viiga i lou gutu. E mitamita ai lou agaga i le Alii, ia outou faaneenee atu i le Alii faatasi ma au, ma ia tatou vivii faatasi i Lona Suafa. A ua tatou i ai i le amataga o lenei tausaga fou, e le fesiligia foi mea e tutupu e pei ona taua e le Aposetolo o Paulo, a o le luitau ma le faamanatu mo le tatou Ekalesia ma le tatou faigamalaga o lenei tausaga, o lo o faapea mai ai le perofeta o Mika e 6 fuaiupu e 8, “Sole, ua faaali atu e ia ia te oe le mea lelei, Se a foi se mea e finagalo ai le Alii ia te oe, pe a le o ia mea, ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le faamaualalo. O le a faaiu atu le pese. Ia, 178 le pese, faamolemole. Ia, faamanuia tele lau Susuga i le Toeaina Nove, ia faamanuia foi le tatou Faalapotopotoga i lenei afiafi. Ia manuia le tatou savaliga o lenei tausaga fou. Ia, manatu ua mela le fala, ae ou te iloa e le faapena le tatou malumalu nei, e le tatau ona vela ai le fala. tatau ona fiafia ma lava le onosai aua o taumafa faaleagaga e seasea ona maua. Ia, ae avea ia lenei avanoa, o le a ou le toe oo lava i tulaga e masani ai aso faapenei lau Susuga Nove, o lea ua maea ona saunoa le toatele o sui usufono o lenei auvaa, e faatulima foi ma faatalofa atu i lau susuga ma le faletua aemaise o le paia o le Ekalesia. Ia ua manatu ua auai foi ma lou nei foi sui usufono. Ae na o sina faafetai lava puupuu lava e tau ina faailoa atu ai i le Atua le agaga vivii ma le agaga e fia momoli pea ia te Ia ona o Lana tausiga matagofie, savaliga foi o lena tausaga i lenei aiga, aua sa feagai ai pea ma faafitauli o le olaga aemaise o faamai sa afea ai ma oo atu ai i le falemai, a ua faasolosolo manuia i Lona alofa ma Lona agalelei. Viia ai pea Lona Suafa Paia. A o se mataupu ua ou aumaia e fia talanoa ai i lenei afiafi e molimau ai i le tatou faigamalaga o lenei tausaga, o le Salamo e 91. O lo o i ai le amataga o le Salamo e faapea, o le nofo i le mea lilo o i ai le Silisili Ese. E mau o ia i le paolo o le ona le malosi uma lava. Faasolosolo ifo lava lea o le Salamo matagofie lea i le faitau. O le mea ua tupu ia te au, ua ou fiu e tau mafaufau po o le a le uiga moni o le fuaiupu muamua lea e faaautu ai sou manatu, o le nofo i le mea lilo o lo o i ai le Silisili Ese. Na ou faapea, ai ou te alu ou te nofo i se mea lilo foi lele ou te lafi ai ma ou te fia maua le Silisili Ese i lou loto ia te au, ma nana ai lou tino e aua ne i iloa e nisi o la ou te nofo i le mea lilo e faatalitali le Atua. Ae ou mafaufau mafaufau, e leai, e le faapena se tatou mea. E pei e foliga mai o le nofo i le mea lilo e i ai le Silisili Ese, e faatatau i lou loto ma lou agaga, o le mea lilo lena e pei o lea e fiafia le Atua e fia nofo ai. Pe afai foi lele e maua le loto e lelei ma le loto e filemu, ona fiafia lea o le Atua o le Silisili Ese e auai ma nofonofo ai ma. E faapena le agaga o le Salamo lea, e faapena foi se manatu o lenei afiafi. Aua a faasolosolo ifo i fuaiupu ia i lalo, e te le matau i le mea e matautia i le po, ma le ufanafana i le ao. O le fuaiupu foi e 7 fai mai, e pauu se toatele i ou tafatafa ma le mano i lou taumatau, ae le taitai ane ia te oe. Ae fai mai na ona e iloa atu lava i ou mata ae te le afaina ai. O le nofo o le Silisili Ese, e i ai le tatou faaupuga foi lea faa-talalelei, fai mai e silasila le Atua i ou tagata lilo, i o tatou tagata lilo. E faapena le vaai i le silasila a le Atua i le filifiliga o Tavita e fai ma tupu o Isaraelu. Lea na alu ai, o le tala masani, lea na alu ai le toeaina o Samuelu, ua uma mai tama tutua ma tama malolosi. Ia e tasi lava si tamaitiiti la e taasea i le vao e le faigofie si ana galuega, ae sa faamoemoe lena tama e nofo faatasi ma le Atua. Lena la e fetalai ai le Atua ia Samuelu, aua e te vaai i le tino, e vaai i le loto. Vaai le tama la e tafao, la e galue i le vao e aumai. Ia o le tala masani lena ia Tavita i le filifiliga o Tavita ona o nofo le Atua i lana faigamalaga atoa mai lona tamaitiiti seia oo ina avea ma tupu. Lea foi na alu e asiasi i lona uso i le taua, ia, o ia foi sa faatoilaloina le toa maualuga lea. Ia ma avea ai ma fili o Saulo se tama. Ia e fiu lava la Saulo e taumafai le fasioti le Tavita, a o lo o tumau pea le agaga o Tavita ma lona loto agai i le Atua, o lo o mau ai pea le Silisili Ese ia te ia. O lena lava e faamagalo, o a lava mea, o la tatou te iloa le tala lena ia Tavita, e tele ina faamagalo. A o le tagata foi o Tavita ina ua avea ma tupu, e le o se tagata na... Leai, e i ai foi ona ia uiga lea e tele ina fai ana tatalo i le Atua e faamagalo ia ona o agasala, e pei foi o tatou. A oo la ina tatou vaai foi i le mataupu lea e fai mai e pauu le toatele ma le toafe, ia, e te le afaina ai lava, ae na ona vaai atu lava i ou mata, ma e tilotilo atu i ai i le faaiuga a le Atua la ua fai i ai amioleaga. E pei la o le tala foi i si toeaina o Noa, e mataulia foi o tama lava ia e tele lava ina feoai ma le Atua. E matautia foi lena tala ia Noa ua outou silafia foi ma ou iloa le valaauina o Noa e le Atua ina ua silasila mai le Atua i le lalolagi ua le talafeagai, ua salamo le Atua i lana lalolagi na fai i tagata ua tele le agasala. A o lea le Atua ia Noa, fau se vaa ma valaau tagata. A fua i ai ma ou tilotilo ma ou mafaufau i ai, ou te ofo. Ou te matuai ou ofo lava ia Noa. E 120 tausaga o galue Noa e fau le vaa. A faapea o tatou, e le mafai, e tasi lava le vaiaso, lua vaiaso, ae sa tumau pea Noa e tusa o le i lona loto ma lona agaga e nofo ai pea le Silisili Ese i aso uma ma nei tausaga e tele. Ia o le tala masani o le a le mea na tupu ina ua maea, ua o loa Noa ma valaau le Atua, ia aumai uma laia o mea na ua ou fai atu ia oe e faatonu atu oe e omai i le vaa ma tou o loa i totonu. O le a e silasila ma e vaai i le mea. Ia lea e pei la e faapena, vaai la i ai Noa. Ae le afaina ai Noa i le maua le afa ma timuga ua tupu le lolo ma ua sousou le... Ia tilotilo atu lava Noa i le feei a tagata ma fia ola ma vaai atu i mala, ia e na vaai o mata o Noa ae le afaina ai. E foliga faapena le tatou faigamalaga mai foi lena tausaga e tatou te faimalaga ma luitau ma le tele o faafitauli e feagai ma i tatou i le ala. Ia, e mei lava ona masani ai, ae tatou te le, tatou te momoe lava ma manu, ae sau lava mala e atiae. Ae a tatou faalagolago pea i le Atua po o a lava ia faafitauli, e toafimalie lava. Tatou te maua lava le toafimalie e pei lava ona maua foi e nisi. O a puapuaga ma faigata tatou te fetaiai, ae a faaavanoa pea o tatou loto ma o tatou agaga, o le mea lilo lea e te nofo ai ae afio mai le Atua. Ia, pei lava foi lele, e leai lava se isi o tatou e le, pei a ta alu lava i lata taavale, e le tau tuli se i fai mai ua e tu i luga ma e ta alu i lata taavale ma ta mafaufau i le Atua. Tamai tatalo i le taavale e le iloa mai, a o le toalua la e, ia pe fai foi se ta iliili navao i fafo, ia ma ta mafaufau ai. Ia o lena lava la e, pei o lena lava e nofo ai le Silisili Ese i o tatou loto ma o tatou, ma e toafilemu. E i ai taimi e matua sou ai lava le gataifale, faapena foi o tatou aiga, le va o ita ma lota toalua ma le fanau, i le faigamalaga e le faigofie. Ae a tatou faalagolago ma faaofi pea le Atua i o tatou tagata lilo, ia ou te talitonu lava e tatou te saogalemu pea ma tatou maua pea le mafanafana, ia ma tatou lototetele pea tatou te faimalaga i lenei olaga e le fai, tatou te o faatasi lava ou te faauouo faatasi lava ma mea leaga, mea lelei ma mea leaga. E le e tuufaafeagai uma foi lava e le Atua mea. E le faapea o le a lelei uma tagata, o le a lelei uma aso. E leai, e i ai aso leaga, e i ai aso lelei. E i ai le uso e igoa ia Lelei ma Leaga. O le isi tama e igoa ia Lelei, a o le isi tama e igoa ia Leaga. Ua matutua la le aualii ua fai foi o le aiga. E alu la le leaga nofo mai i le teine o le isi pitonuu na e tuaoi lava e le mamao penei o Caleb Smith. A o lelei lea e nofo. O le lelei la, e i ai lava mea lelei, fai ai mea lelei e toaga i lona loto ma lona mafaufau. Ae le o lana faatoaga tele lava mo le maumaga. A o le mea ua tupu, ua refuse tama e lama le tagata la e alu faitoonai i aso uma aso uma i lona maumaga e le maua. Ia sau loa lea o lelei fai se togafiti foi lea e alu lea o le tama o lelei toe fai lana isi faatoaga. Ato tiapula le isi, toe faatiapula le ae ato tianiu le isi, tianiu le isi ato. O le tutui lava o le oso i lalo, tu mai le tiapula tutui ai le tianiu, ia tuu i lalo. Soo atoa le faatoaga o tui lava le tianiu o le tiapula ma tuu i lalo. Oo loa foi ina ua matua la le toaga a si tama, e alu atu foi, o, toe fai foi le amio a le tagata lea ua pei ua tele atu ia i lo si tama o ona le faatoaga. Sau loa tama sue, sue loa lona nuu. Aua o la ua iloa o la ua i ai lana faailoga ia Talo ia. Fiu e sue lona nuu e le maua e alu atu i talo a aiga la e fai mai, e leai e leai se tianiu e i ai. Ou loa faapea, ae, o le a uma atu lava foi lea maumaga ae sili lou alu e fai se ato talo e ave e soo alu e asi si ou uso lale e faaaoga i ai, o le a maumau foi le maumaga, faitoonai ai lava le tagata lea ou te iloa po o ai. E alu atu la si tama o lelei i lona uso la e faatutulou lava ma le talo tele lava o la e faiga mai lelei e le tama i le talo. E alu atu loa lelei, oi sole, matua manaia alii lou oso alii faapea oe e te le... Ia le a ma le a le tala e tala e le tama o leaga fai mai, ia faapea lava oe. Ae alaala atu si tama o lelei ma talo e ave ma ia ma e fafaga ai lona. Ia ona nofo lava lea o lelei ma tilotilo i ai. Ua uma la ona mavalu talo, isi loa. Na ona tilotilo i tua. E le iloa e leaga ia e faapea la ua leva ona iloa e leaga tianiu la e i totonu o le talo, ae na te le iloa se mea faapea. E vaai atu lelei, sole, o ana talo ia e taalo ai lana tama lea, a o lona uso. Fai atu loa lea, sole, se ia, e tuaniu uma lava talo la e fa la e. Fai atu loa e sole, ua ou fiu e sue alii le tagata lea, a o lea na o oe si ou uso alii, matua e leaga tele ma lau mea o fai. Ia, fai mai, leai, leai. Fai atu loa, tago la i le talo lea o lo o sau ma au, talo e fa, lea ua sau ma au, tago e vise, o la e i ai tianiu i totonu. Fai mai loa leaga, oi, faatoese loa si tama. Fai mai loa lelei, ia lelei, aua te le, pau lava le mea ia aua le toe faia. Ae o le a faasala oe, o lou igoa leaga, o le a tuu i totonu o le talanoaga a Samoa. So o se mea e fai se tala a Samoa, e muamua lava lou igoa. Lea tou te faalogo mai, leaga le tama e poto tele. So o se mea e fai, e ia e muamua leaga. Pe tau mai o le aoao o le lauga lelei, fai mai, a se leaga o le leaga o le aoao lena e matua lelei le lauga. E muamua la leaga so o se mea e talanoa ai, e i ai lava leaga. Faasalaga lena o si tama o leaga, lea tatou. A o le mea foi lena na ala ai ona faapea ia tala a tagata Samoa, pe a mau i maumaga, se o le tama e tu ai le tianiu. Leaga o le mea lena na mafua ai, o le tui tianiu. A e faapea o oe la e te toaga e fai le toaga, ia, o oe la lena fai mai, se leaga o le tama e tu ai le tianiu. Ua faapena se tatou faigamalaga e faapena, tautio lava, e i ai taimi e tu ai le tianiu, e i ai taimi ua leai se mea. Ioe. Ia, ae tatou te faapalagolago i le alofa o le Atua e fesoasoani mai ma foai mai le malosi ia ma le tatou savaliga i lenei tausaga. Ou te manatu ai, ia ua lava ia leaga ua leva ona fia malolo le isi vaega la e tilotilo mai lava ua le iloa mai au. Ae momoli le faafetai tele i lau susuga i le Tama Nenove, faamanuiaga foi i lau susuga ma le faletua, aua foi le faigamalaga o lenei tausaga. Ia manuia tele oulua, manuia le faletua o lo o tatou le mafuta faatasi ona o nisi tuatuanoa, Ia talosia ia le taunuu manuia mai i tatou fanua, ia ma tatou toe feiloai fiafia. Manuia le tatou Ekalesia i ona tulaga faalupe, aemaise o alo ma fanau i lenei foi tausaga ma le tatou faigamalaga i aoga ma galuega. Ia tatou maua pea le alofa ma le agalelei. Faafetai tele, a ou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. E muamua ona faatalofa atu i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga. E faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou Ekalesia i lenei afiafi, ona o Lona alofa ma Lona agalelei ua taitaiina mai ai lo outou soifua ma lo tatou ola i le aso lona tolu o lenei foi tausaga fou ua tatou aulia mai. Malo le soifua laulelei, malo le soifua ma le lagi e mama, malo le soifua. Ia o le vasega lenei o le mataitusi o le ti, o le ti o Tafaogalupe, o le Vaomaoa ma si ou toalua o Titi Fauolo. Faafetai mo lo matou avanoa. O le tusi ua auau i ai mafaufauga o lenei afiafi, ua maua mai lea i le Faaaliga e 4, a o le matua ua maua mai lea i le fuaiupu e 11. E faapea lona faitauina; Lo matou Alii e ma lo matou Atua, e tatau lava oe ina tuuina atu ia te oe le viiga ma le faaneeneega ma le mana, aua na e faia mea uma lava, o lou finagalo foi e i ai i latou ma ua faia. Fai mai upu o toeaiina, e tatau ia te oe le viiga ma le faaneeneega ma le mana. O lelei uma lava ma mamalu na faaeaina ai oe e le Atua i lenei lalolagi, tatou te toe faafoi i le Atua. O le tali faaaloalo a o se taulaga faafetai. Fai mai le faaaliga, o toeaiina e toa-20 ma le toafa, ua tofu ma le pale auro i o latou ulu. Ua latou vaaia le silisili ese o le Alii le Atua i Lona mamalu. Ua latou faapaauu ma fao ma ifo atu i le ootiitii i le Nofoalii, ma lafo o latou pale i luma o le Nofoalii. O le pese foi lea na faitaulaga ai Isaraelu, ina ua faaolatia i le isi itu o le sami ulaula. E le o se viiga la o Mose po o se talaave o lona tootoo, a o le Atua ma Lona tofa poto, o Lana pule ma Lana ata faataoto o le faaolataga, ua loa ona tapena faafafine toaga. Porirua e, tepa i tua ma le loto faafetai, vaai i luma ma le loto faatuatua. O lo tatou Atua e tele, e ofoofogia, e silisili ese, e matautia lava le Alii o au. O Lona mana e mai le amataga e oo i le gataaga. O le mana sa tino mai ai Lona tofa pule i galuega uma o le foafoaga, na te silafia ai manatunatuga ma loto o tagata. Ia viia le Atua e faavavau, ua sao ma uli ai la tatou folauga i le 2024. O le faafetai i le Alii lo tatou Atua, o le sa tu i matagiolo, sa le i moe i le ao ma le po, o lo o ia uumauina lou soifua ma lou ola i ona aao, ina ia fano ai Satani ma ana au. O le faaneeneega ma le mana e tasi i le Atua. Ia fai lena ma au taulaga faafetai i le Atua i le tele o Lona alofa, o Lona faapalepale ma Lona onosai i o tatou uiga faasausili i lena tausaga ua mou atu. Ia viia lava le Atua e faavavau, faavavau, faavavau lava. Fai mai upu o le pese 34, ne i mao le mitamita i mea faaleaoga, tau lava o Keriso na afio mai luga. Ae fai mai upu o le fatupese a Eperu i le Salamo e 103 a o lona fuaiupu e 2. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Ae fai mai toeaiina, e tatau, e matua tatau lava le viiga ma le faaneetaga i le mana i le Alii lo tatou Atua, O le na faia oe ma au, o le ua laveaina ma faaolaina oe ma au, ma o tatou aiga. Ia, a o se avanoa taua foi lenei e momoli atu ai le agaga faafetai i lau susuga faafeagaiga Nove Vailaau faapea le faletua, aemaise le paia o le tatou Ekalesia i la outou tatalo ma la outou tapuaiga ua manuia ai faiva ma tiute, aemaise o fanau sa feagai ma aoaoga i lena tausaga. Lenei ua faaiuina ma le manuia a latou taumafaiga i lena tausaga. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. O le tatalo, ia faamanuia le Atua i lavasiga o lenei tausaga ua amatalia. Ia i ai pea Lona Agaga e taitaitama i le tatou faigamalaga. Ia tumau atu pea i le Atua le faamanu ma le faaneetaga ma le pule aoao. Amene. Ia manuia tele lau Susuga i le Taitai faapea le tatou Ekalesia, ae ou ola i le alofa o le Atua. Soifua. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Susuga i le Tama Galuega, lau Susuga i le Taitai, aemaise o le paia ma le mamalu o le tatou tapuaiga i lenei afiafi. E puupuu lava se manatu, ou te iloa ua vela le fala e pei ona saunoa nisi, ua le gata ina vevela a ua velasia foi. Ou te masalo a kuka ai se taumafa masalo o lalo i le 10 minute e vela ai. Ae o tapena mai le manatu o lenei afiafi, o le matua e maua mai le manatu autu o le aso a taeao i le Tusi Faitau Aso. O le tusi e maua mai le tusi o Faamasino 11, 29 e amata i le faitau le 40, lea sa lauga atu ai le tiakono ia Tepora. A o lea la o le a ou tago e tuufaatasi a ma manatu ma Tepora, ina ia maua ai se atoaga se tasi. O le matua e maua mai le fuaiupu e 35 e faapea, “Ua iloa atu o ia ona seei ai lea e ia ona ofu. Ua fai atu, Auē lou afafine, ua e matua faatigaina au. O loo ua e faatasi ma e faatuatuvale ia te au. O au foi ua ou tautala atu iā Ieova, ou te lē mafai ona toe faafoi mai lau upu.” O le manatu autu, filifiliga ma aafiaga. Filifiliga ma aafiaga, choices and consequences. O le vaitau foi lenei, amataga o tausaga taitasi, e i ai ia filifiliga ma tautinoga a tagata e masani ona fai. Ma le galo ia i latou, e fai si umi o le tausaga o savalia. O le tapenaga o lau matua i lenei afiafi, na tapena nei i le aoauli. Tausailiga la o se avanoa e fai ai, e pe 1 le minute e maua toe uma, 5 minute e maua toe uma. Ona o le mafuaaga, o la e fai faatasi lava le lauga ma vaai si au fanau, tulou. Ona ou fai atu lea i le tina o le aiga, “Faamolemole, sina itula se tasi mo au se i fai ai lau lauga.” Ia ona alu lea o le tina o le aiga ua vaai le fanau, ae ou alu loka le potu ae ou nofo ai ma fai lau lauga. Pei ona saunoa le tiakono ia Toomaga, alu i le mea lilo o lo o afio ai le Alii. Masalo o le mea lilo lea o le potu lea sa ou i ai, sa ou maua ai i ina le agaga o le Alii e maua ai se manatu. Aua o le mea lea o le tapena o le lauga a o la e fetagi isi tamaiti, ou te masalo e iu ina sau ai ma se upu faaletonu i le lauga i lenei afiafi. Ae ua ou manatua ai ona o le manatu autu, ua talafeauga lelei ma mea sa tutupu i le taimi na tapena ai. Filifiliga ma aafiaga. O lau lava filifiliga faitalia, na ou filifili ai e fia fai sou toalua, fia fai sau fanau. Ma le lilo i manatu, e i ai le taimi e tapena ai se lauga, a o la e vaai faatasi ma tamaiti ma fetagisi le fanau. O le tala i le tusi a Faamasino e pei ona maua ai le manatu autu, tala ia Iefata, lea ua uma ona saunoa i ai le afioga i le tiakono. Ae ou te fia aumaia le taua o le tala i le tautinoga ma le tauto a Iefata i luma o le Atua, ina ua sauni e tau ma le nuu o Amoni, ona faapea lea o ana upu, “Afai e te tuuina mai lava le fanauga a Amoni i lou lima, ona fai lea mo Ieova o se Na te ulufafo i lou faitotoa o le fale e faafetai a'i ia te a'u, i lo'u fo'i atu ma le manuia nai le fanauga a Amoni, pe ou te fai lea ma taulaga mu. Fo'i mai le taua o manumalo o Isaraelu, ae alu atu ia Iefata i lona fale, ae muamua mai i fafo lona afafine. Fai mai le tala, tasi le afafine e leai se atalii. O lona uiga, o se ua pele ia Iefata, a o lea ua muamua mai i fafo. O le faamatalaina o upu saei ou ofu i le talitonuga faa-Isaraelu, o le faailoa lea o lagona mafatia, lagona ootia, auega o se tagata e pele ia te ia o le a motusia mafutaga. Faalogologo ma le manino i lenei afiafi a o talatala le afioga i le Tiakono ia Puapuaga i mafatiaga faaletagata na ia oo i ai. Masalo e faapena lagona sa oo ia Iefata i le taimi na vaai atu ai i si ona afafine, aua o lea o le a motusia ese atu le mafutaga ma ia. A o le manatu o Iefata, e le mafai ona toe faafoi mai ana upu ua uma ona tauto ai i le Atua. Ua uma ona tauto i le Atua, o le tagata e muamua mai fafo o le fale, o le tagata lena e ofoina atu e fai ma taulaga ia te ia. Ia lea ua uma ona tatou faalogologo o faamatala le tala, seia oo ina faaiuina, o le mea ua tupu, ua ofoina atu e Iefata lona afafine e nofo e avea o ia ma taupou i lona olaga atoa seia oo mai lona oti. A o le faamanuiaga sa oo ia te ia e faapea, e faafa i le tausaga ona omai tamaitai Isaraelu e vivii le afafine lea o Iefata. Ona o se taulaga e ese le matautia i le vaitau lea i le vaai faa-Isaraelu, aua ua faaolaina mai tagata Isaraelu mai lima o Amoni, ina ua ofoina atu e Iefata lona afafine. E tolu ni manatu taua sa ou manatu na aoaoina ai lava a'u, manatu foi e aoga mo i tatou uma i le amataga o lenei tausaga. Muamua, taua le mafaufau loloto muamua i aafiaga, ona filifili ai lea. E atagia mai i le saei o ofu o Iefata ina ua iloa atu lona afafine, o lagona faateia. Pei e foliga mai sa le mafaufauina e Iefata, o lona afafine e ono muamua mai fafo o le fale. Peitai, o lana filifiliga mautu ma ua tumau i le Atua, ua le mafai ai ona toe faafoi i tua lona manatu. Ma lona lua, o le ola ofoina atu mo le Atua e le fefoifoiai. Masalo ana o Iefata o se Samoa, e vaai atu loa i lona afafine lea ua muamua mai fafo o le fale, mautinoa ua toe sui lona manatu, ma toe sui lana tautoga i le Atua. Ae fai mai le fuaiupu e 36 o lo o fai ma matua, lea e faaiu i upu faapea, “O a'u foi ua ou tautala atu ia Ieova, ou te lē mafai ona toe faafoi mai lau upu.” E le i fefoifoiai Iefata i lana tautoga i le Atua e ui lava o lona afafine pele e toatasi. Ma le lona tolu, e feagai ma luitau le ola ofoina atu ae faamanuiaina. E pei ona faamatalaina, o lea tausaga ma lea tausaga ua o ai afafine o Isaraelu e vivii i le afafine o Iefata le Kiliata e tai-4 aso i tausaga taitasi. Tusi a Roma i lona mataupu 12 o le fuaiupu muamua, o lo o tautala ai Paulo i le Ekalesia e faapea, “O lenei le ausoe, ou te aioi atu ia te outou, ona o le alofa mutimutivale o le Atua, ia outou tuuina atu o outou tino i le Atua, o le taulaga e ola, ma le paia, ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia.” Ma le tusi a Ioane i lona mataupu e 3 o le fuaiupu 16 ua lauiloa, “Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau.” Ia manuia faiga filifiliga o lenei tausaga, ma ia tumau i le Atua aua le fefoifoiai. Soifua ona o Iesu. Faafetai mo lou avanoa Tama tuuina mai. Ia, a o se mafaufauga faaleagaga mo lenei afiafi, ua maua mai lea i le Salamo 107 a o lona fuaiupu e 29. Salamo 107, a o le fuaiupu e 29 e faapea, Ua liua e ia le afa i le malu, ua taoto ia te ia le aupeau. Ua liua e ia le afa i le malu, ua taoto ia te ia le aupeau. E iloa le tautai matapalapala i aso leaga, ua masani foi folau ma kapiteni o lea ituaiga tau ma lea ituaiga tau. O kapiteni ua iloga lo latou agavaa i tau o le siisii ma aso matagi. E to'a i ai le popole o se aumalaga. A o la Paulo foi, afai ua auma i tatou le Atua, o ai se faasagatau mai ia te i tatou? O le vaai lena a le Fai Salamo i le Silisili Ese ma le mana faaalia o le Atua i ana galuega uma lava i luga o le sami ma lalo o le sami. I le a tutupu fesouaiga ma felafoaiga e matagi ma auma o le vasa, e to'a i le tautai sili, aua e faalogo ia te ia malosi uma faale-natura ma mea uma lava ua faia. Fai mai le Fai Salamo, ua liua e ia le afa i le malu, ua taoto ia te ia le aupeau. Pe le o lea tatou te vaavaai ai ma le ofo tele i galuega ofoofogia ma le silisili ese faaalia o le Atua i mea uma i aso uma. Ae faapefea Lona alofa mutimutivale ma Lona agalelei e le vaea ua silisili atu nai lo mea ofoofogia uma ua na faia. Ioe, ua silisili lava le alofa o le Atua. Po o ai ea e taumasina ma le Atua? Fai mai le Fai Salamo, ua taoto ia te ia le aupeau. Pe mafai e le asiosio ma matagi malolosi ona taofi tafega a le au? Pe mafai e le malosi o galu ma auma malolosi ona vavao le aave o au o le sami? Leai. Po o ai ea ua sili sona malamalama i le sami ma ona malosiaga nai lo le na ia faia le sami? O le Salamo nei, o le faamatalaina o le alofa ma le agalelei o le Atua ia te oe ma lou olaga, oe ma lau fanau, oe ma lou aiga, oe ma ou faafitauli, a o e folau mai i le vasa tele o le 2024. Fai mai le Aposetolo o nuu ese, e le o aso uma e sologa lelei. O le taimi ua okay, o le taimi foi ua masei. Ua faapena i latou o e folau i vaa i le sami. O molimau i latou i galuega mamana ma le silisili ese a le Atua. Aua ua vaai o latou mata i le matautia ma le ofoofogia o mea uma ua na faia. Aemaise foi o ituaso e fefelevale ai ma ua leai se faamoemoe ola o i ai. Ua ia te ia le pule laveai ma le mana faaola e taofia ai malosi eseese faale-natura ma malosi iuvale o le lalolagi, ma faatoafilemu ai tafega malolosi o le au. Aua e moni lava, ua le iloa taga e fai i le vasa. Ua sola manatu, ua oge i mafaufauga, ua mativa i le faatuatua. A o le Atua, ua Ia silafia mea uma lava i luga ma lalo o le sami, aua o Lana galuega ia. O le Atua foi, e tupu pea lava Lona alofa mutimutivale ma Lona alofa fua. Ua mou ese atu le fili, ua soloia malosi o le lalolagi, ua faaumatia Satani ma ana au, ua gase mai, tulolo faafitauli o le 2024 ma ona luitau, aua ua taoto ia te ia le aupeau. Faamalo le folau, faafetai tatalo. Ua e faapalepale i le galuā ma le souā. Manatu i lenei vasa tele sa o tatou taupeau mai ai, sa oo ia te oe ma au puapuaga ma tiga ogaoga o lenei folauga. Ua le mautaga i le vasa ma ua iu ina aveesea uma lava lo tatou faamoemoe i le ola. Oka se tiga, paga le faigata, na tatou tafefea i le malosi o le au, o le loto ita ma le fia tauimasui, o le loto leaga ma faufauga sese, o le faamaualuga ma le faasausili, o le vaai maualalo ma le faailoga tagata, o le pepelo ma le ola faafoliga, o le taufaamata'u ma le faatupu vevesi, o le gaoi ma le fasi tagata, o le taufaavalea ma le faomea, o le fasiāvā ma le fuā. O a ou faafitauli, o ou mafatiaga ma loimata o tiga, o lenei ua ta tuta i taga. O la Tavita, ua ia aumaia i latou nai o latou tiga. E malolosi auma o le sami, a o upu a le atunuu, e matua lava i le uo. E i ai afa sa felafolafoaiina ai oe i le ao ma le po, ae faafetai ua tua i malama, aua e mavae atu ao valevale, ae fotuai mai ao o Samoa. O ao o le toafilemu ma le maninoa, ua faaalia ai lana amiotonu ma lona alofa tunoa. Malo galulue, malo faatoatoa. Faafetai tatalo, faafetai i au tapuaiga. Sa tatou faafetai, sa tatou faatafea i Sasae ma Sisifo, o Matu ma Toga. Ae faafetai ua mautinoa le toa. Sa tatou faamanatu le soifua mau i ola o tatou faaola. E moni lava e lutia i puava ae mapu lava i Fagalele. Vivii i le Atua, vivii i le Atua. Ua le mavae Lona alofa ma Lona agalelei i lau fanau ma lou aiga, i lou taumafai ma ou faiva. Fai mai lava le aumatutua, sa taumate lava i le ete le aso. Ua a nei? Vivii i le Atua e le aunoa, aua ua faapea a Tavita, a na le seanoa le Alii na ia te i tatou, a na le seanoa le Alii, po ua tatou malelemo faatasi i luitau ma faafitauli o aso uma, i tiga ma faanoanoaga o le olaga. Aua e lelei o Ia, e faavavau lava Lona alofa. O Ia lava ua mapu ai o tatou mafatiaga, aua ua taoto ia te Ia le aupeau. Ia manuia tele feau ma galuega tau amata o lenei tausaga fou, i le pule ma le alofa o le Atua. Amene. Talitonu ua osaosa o tatou ipu faaleagaga, e le gata o molimau i le po anapo, a o molimau foi o lenei po. Momoli le faafetai tele ia i latou sa sauniuni ma tapenapena ma momoli le feau faaleagaga mo i tatou i le amataga o lenei tausaga. Tolu vaega taua o molimau mai le po anapo e oo mai i lenei afiafi. Muamua o le vaai i tua ma le agaga faafetai. Tele i latou sa molimau i o latou soifuaga ma mea na tutupu ai ma le agaga faafetai i le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei mai mo i tatou. E talitonu e tatou te au faatasi i le agaga lea. E leai lava se isi o i tatou e le i feagai ma ni luitau i le tausaga ua mavae. Sau le isi au uo faifeau talanoa mai ua na le mafaia le galuega faafaifeau ma ua manatu o le a tuu le galuega ua le mafai. Na oo foi ona mafaufauga faatagata galue ina oo i le lagona ua fia pule i le ola ona ua foliga mai ua le mafai le galuega ma ua agai ina toilalo le ola fia galue. E talitonu o le soifuaga o tatou e mafai ona oo i le ituaiga mamao lea mea e tutupu i lo outou soifua ma o tatou ola. Fai lea o le ma tala ma ou faamatalaina i le faifeau ia oo foi taimi faigata na oo ai foi i le mafaufauga lava lea e tasi o le fia pule i le ola, a o feagai ma le feau ma le galuega. Ona e i ai lo tatou naunautaiga e fia sologa lelei mea. Tatou te mananao ia sologa lelei mea. Ae peitai a oo ina feagai tatou ma luitau, o i ina e tatou te iloa ai e le mafai e le soifua ma le ola o se tagata ona momoliina lona soifua ma lona ola i le isi aso, seivagana le alofa ma le agalelei o le Atua. E talitonu o molimau sa talanoa ai tagata i o latou taimi faigata ma o latou taimi sa luitauina ai le soifua fia galue ma le fia fai o mea lelei ma le fia fai o mea sili, ae peitai ua feagai ma faigata o le olaga. Taimi faapena, na o le Atua lava e mafai ona tali mai i o tatou faigata. E talitonu o lea ua momoli mai e le Atua lo outou soifua ma lou ola amataga o lenei tausaga fou. E leai lava se isi o tatou a mea na alualunoa mai ni faigata ma ni luitau lona soifua galue ma lona ola fia ofo mo le Atua. O tatou uma lava, tatou te alu i le laina lea e tasi. Ae faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua ua momoli mai lo outou soifua ma lou ola, lea ua tatou toe amata le isi laasaga fou. Viia le Atua ona o Lona alofa ma Lona agalelei mai. Vaega lona lua o faasoa, o le vaai a tatou pe fai mai e a le Tusi Paia e uiga i le ola faimalaga. Tele o molimau sa agai ai molimau e saili mai ni tala mai le Tusi Paia, o tala e tau faamatala ai le moni o mea sa tutupu i olaga o tagata. Tala uma ia sa faamatala e le ni tala e tau ina mafaufauina e se tasi, o tala o mea na tutupu i olaga o tagata. Tai pei lava ona tupu mea i lou soifuaga ma lou ola e feagai ai ma faigata, faapena foi tala ia o lo o tau faamatala mai e le Tusi Paia, o lo o tau faamatala ai le feagai o le tagata ma ona faigata. Ma o tala ia, e le o ni tala faatupu po o ni tala o lo o mafaufauina e se tagata, o tala moni, o soifuaga o tagata ola moni. A o lo o aumai faamatalaga ia e faamalosiau ia te oe, faamalosiau ia te au, faamalosiau i lou aiga, faamalosiau i lau fanau, faamalosiau i lou ola taumafai ma lou ola tauivi ma le tauatiaeina o le aiga ma le tauatiaeina o le Ekalesia. Lea e ala ai ona tatou tapa pe fai mai e a afioga a le Atua mo i tatou. Talitonu ua osaosa o tatou ipu faaleagaga i lenei afiafi ona o le matagofie o molimau, matagofie le faasoa, matagofie le faamatalaina o tala o afioga a le Atua ina ia faamalosiau ia te oe ma au. Vaega lona tolu o molimau, o le vaai agai i luma ma le faigamalaga o lea o le a tatou o ai. Faigata o le agai i luma, faigata o le galuega o le a feagai i totonu o aiga, le tausiga o fanau, faigata foi o le feagai ai ma le ola tauivi mo le Atua e ala i lana feau ma lana galuega. E le faigofie. A lea ua faataatia le alafua. Lea ua faataatia le alafua aua o le alofa o le Atua na na aumaia i tatou mai lena tausaga e oo mai i le amataga o lenei tausaga. Molimau o afioga a le Atua e faalototele ai i tatou e moni e i ai le Atua. Ma e auai le Atua ma faimalaga le Atua faatasi ma oe. O lo o i ai foi ma le talitonuga, afai tatou te o faatasi ma le Atua i lenei tausaga, momoli e le Atua lou soifua ma lou ola, faaiuga o lenei tausaga. Tatou te fai mea faamoemoe i le Atua, tatou te fai mea talitonu ma faatuatua i le Atua, o Lona alofa ma Lona agalelei, saogalemu ai le tatou faigamalaga ua amataina nei, saogalemu ai lou aiga ma lau fanau, saogalemu ai au fuafuaga ua fai faatasi ma le Atua, saogalemu ai le feau ma le galuega a le Atua, ina ia viia le Atua i lo tatou ola faaaogaina. Ia, avea ia mafaufauga ma ia feau faaleagaga e taosoina ai la tatou faigamalaga, lau malaga faitoatasi ma lau malaga faifaatasi o lou aiga, o oe ma le toalua ma le fanau, tatou faigamalaga faifaatasi o i tatou o le aiga o le Atua i totonu o Lana Ekalesia. Ia manuia tele le faigamalaga a le tatou Ekalesia i lenei tausaga fou. Tatou faaiu i le Pese 183, Tautuana le Alii, le Alii le Faaola, ia faamaoni i tatou i ai, le agatonu a i ana auauna, lo ua faatonu mai mea e fai. 183 le pese, tatou tutulai mo le tatou pese lea. Lord. luga ma luga o lau fanau i le lalolagi atoa le alofa ma le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, mafutaina i matou e lou lava Agaga Paia nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tu.